Kakek diperkosa seorang gadis. Geuthai geulet ma geuh. Ka malée lom Aceh. Ureuëng tuha 70 thon umu ka geumeuzina ngon aneuk gadis 15 thon umu, ka cukup malée nanggroe Aceh. Tu sidroe ureuëng nyang hana peue tapeugah lé, tanda donya karab kiamat. Ureuëng tuha geumeuzina tanda donya karab kiamat. Memang beutôi, mak. Ilôn seucara pribadi lôn lakée meuáh bak droeneuh, mak, beuh. Masalah sidroe ureuëng tuha geumeuzina bak lôn hana peue-peue, mak, hana masalah. Pakon hana masalah, Teungku? Ureuëng tuha 70 thon umu meuzina ngon aneuk gadis 15 thon, nyan saban lagée rumoh salah watée, ya. Mo salah watée gohlom teuntée jeuet padé. Hai geupeurôh-rôh langai lam tho, geupeurôh-rôh langai lam tho. Adak mata langai hai tamong lé lam, hana mata langai teupéh bak naleueng meunan. Muwén bak naleueng bacut kan. Ha, meucureh, meucureh mata langai. Gohlom teuntée jeuet padé, mak. Adak ditoh ujeuen pih ka ujeuen rayeuk, ujeuen plueng brek. Ujeuen meunan sigoe. Meulambak padé han rata ujeuen nyan, biet. Gohlom teuntée jeuet padé. Maka bék ya ureuëng tuha meuzina. Bah geumeuzina keudeh keunang-keunangan keuneuk maté, geulusa ka geuwoe bak Allah. Ha? Nyang ya kamoe ka ureuëng tuha meuzina, ya. Nyoe gata-gata nyoe di SMP phon ka meuzina, SMA ka meuzina, sampai kuliah kah ka meuzina, padub ploh thon treuk ka meuzina. Nyan nyang ya kamoe ka ureuëng tuha meuzina. Mudah-mudahan ureuëng tuha bék geumeuzina cit, ka lheueh meuzina ureuëng tuha nyoe. Teuma taboh bandengan, bék tapeusalah ureuëng tuha satuwoe teukeudroe teuh. Nyoe di SMP phon beli meuzina ngon HP macam-macam dum. Tapeugét rumoh tujoh tingkat, kama si kakak, kama si adék, kama si abang, taboh boton bintéh supaya bék leupah teuma pancuri. Aneuk muda tiep malam nangka manyang jaéh saja aneuk droe na HP. Ipat agam, ipat i Medan deh, tapi dikalon keumaluan aneuk Medan deh lam HP droeneuh. Keumaluan aneuk droe dikalon di Medan, di agam Medan. Nyan nyang ya kamoe, ma. Maka nyan nyang peureulée tapike nyoe hadirin berbahagia. Jadi mudah-mudahan droe ka trok keunoe, mak, jak deungoe dakwah neupakée beuna limong boh D. D nyang peurtama datang ka trok neuh. D nyang keudua duduek ka neuduek. D nyang keulhée deungoe neudeungoe. D nyang keupeuet diam neuseungab. D nyang keulimong diamalkan neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Nyoe lôn lakée meuáh, mak, hana teuhat lôn. Malam baroesa lôn tuan dakwah di Panga, Aceh Jaya. Dari Panga lheueh dakwah lôn tuan beurangkat peuet boh gunong, keudeh u Rantau Panyang Peureulak 27 kilo siteungoh bak teumpat dakwah. Malam baroe. Malam nyoe keunoe malam singoh bireuen. Adak batok-batok neuiem droeneuh beuh. Sabab batok ureuëng tuha hai tadeungoe lé neuh. Mam nyang mantong muda dak batok, deungoe mantong. Batok tuha soe deungoe, eh? Nah. Nah. Droeneuh ka trok keunoe neupakée limong boh D. D nyang peurtama datang. D nyang keudua duduek, ka neuduek. D nyang keulhée deungoe, neudeungoe. D nyang keupeuet diam. D nyang keulimong diamalkan. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet bak abon, bak dayah. Han geupatéh amanah abon, han geupatéh amanah abati, nyan na peuet boh seubab-seubab binasa iman. Nyang toh peuet boh nyan, Teungku? Nyang peurtama, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu, binasa iman. Nyang keudua, tidak tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu, teupluek iman. Nyang keulhée, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu, reuloh iman. Nyang keupeuet, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan hai mak binasa iman. Maka mudah-mudahan droen beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék jeuet keu ureuëng binasa iman. Ena tingkat nyak tameuiman keupada Allah, nyoe aneuk santri dayah beujeuet bahasa tauhid meujampu ngon mantek bahasa ulama jameun. Geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Muphom? Muphom? Geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Gohlom na kata-kata na ateueh donya nyoe, Allah ka na geuh. Allah pasti ada, walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nyan bahasa tauhid meujampu ngon mantek. Nabi Muhammad beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Bék lé takheun Maulid Nabi haram, keu kata-kata haram nyan ka geupeuhareuem lé Allah. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém geuboh nan lam nanggroe Aceh. Hana Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Nyan lahé tuha peuet lam nanggroe Aceh. Maka mudah-mudahan droe beujeuet keu ureueng meuiman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bék jeuet keu ureueng peukho. Tapeukho le macam mak jih. Sidroe ureueng inong bak geulop tika éh meurumpok pih jeuet yue tika éh. Lét kui patot ka hana teungeut seulama that jai pih jeuet asèe lam tika éh, neupunyé di pih jeuet. Nya, nya. Uma cukôp khieng lagoe. Boh ka tateupeue bèe pih jeuet cukôp khieng keupeue neucôm. Keucuali pih jeuet Banda Aceh bèe minyeuk angén, pih jeuet inoe Tangse bèe minyeuk wangi jeuet neucôm. Keupeue neucôm neupoh pih jeuet neucôm bèe. Kon lôn com teungku, teucôm. Kareuna adat geutanyoe Aceh, poh pih jeuet com bèe, poh gutèe, sikat adat Aceh jih. Ilôn tuan watèe muda-muda meu-eu gutèe ngon Ibrahim dua lôn. Watèe meurumpok ma gutèe, tip ingkong gutèe, tip, mai. Nyan, nyan dijih meukheun. Kon takheun, teukheun. Tapi geuboh nan nyan peukho. Mudah-mudahan droen bèk jeuet keu ureueng peukho, beujeuet keu ureueng meuiman kepada Allah. Nah, jadi droeneuh ka trok keunoe mak, mudah-mudahan jak deungoe ceuramah. Teutapi mak geutanyoe nyoe na peuet macam. Peutama waras, tapi hana normal. Nyan kon pungo. Nyang keudua normal, tapi hana waras, pih kon pungo cit. Nyang keulhèe waras dan normal. Nyang keupeuet hana waras, hana normal. Nyang peutama waras tapi hana normal, na beuban lam ulèe, teuteungoh neuduek droeneuh. Deungoe-deungoe dakwah, nyan tanoh na lhèe boh, nyoe pèk keu tanoh nyoe kon. Na tamong lhèe boh pèk, kon pèk inoe kon, lhèe krèk tanoh kon, nah. Ha, na saboh gampông boh lhèe boh pèk kon. Ha, kan? Tanoh na dua krèk, ka tho sikrèk, ka lheueh kupula, lheueh nyan dibijèh ka tuha lam blang, teungoh deungoe dakwah, nyan beuban. Adak deungoe dakwah hana paih deungoe, han teuingat até neuwoe, nyan na beuban. Jadi, waras tapi hana normal. Nyang keudua, normal hana waras. Simalam beungoh neupeugah haba, tapi kon droe neupeugah haba, itamong jén. Nyan waras tapi normal tapi hana waras. Nyang keulhèe waras dan normal, ipak com balèe. Gurèe. Sampai maté waras, ulama. Nyang keupeuet hana waras dan hana normal, nyan jeulaih pungo. Tapi ureueng tadong jinoe mantong gèt pungo mak seubeuna nyoe. Sabab ureueng paleng seunang dalam akhirat lhèe droe sagai. Nyang peutama, aneuk manyak ban lahé maté laju, nyan donya akhirat gèt. Nyang keudua, ulama nyang beutôi-beutôi ulama, nyan donya akhirat gèt. Nyang keulhèe, ureueng pungo nyang beutôi-beutôi pungo, nyan seunang donya akhirat. Lhèe droe ureueng seunang donya akhirat. Man dalam lhèe droe nyan tacicok sidroe, ho rot jeuet tacok keu geutanyoe saboh. Cicok siat. Tacok rot aneuk manyak, ka mungken lé, ka jeuet aneuk manyak laén bak geutanyoe. Tacok rot ulama, ha mungken cit. Meunyoe na rot pungo tu. Nyan pungo kon pungo meunan-meunan, mak, pungo 100%. Ata di Aceh na ureueng pungo, takue wateuh sagai pungo, takue yub lagèe biasa. Nyan, ék takue u ateueh pungo, ék takue u yup hana pungo. Nyan aneuk miet lahé ju. Nyan, geuwoe-geuwoe rumoh peugah ba sidroe geuh. Nyan, nyan pungo ék takue u ateueh. Nyan. Tapi pungo ban saboh tuboh pungo. Tanda ureuëng pungo asli bu lam tông broh pajoh lhée uroe lhée malam han sakét pruet geuh. Itanyoe bu beungoh iboh lé peurumoh, cok uroe tapajoh meupeuet-peuet cirét teuh. Bu ka leupie. Di ureuëng pungo lam tông broh lhée uroe lhée malam bu han sakét pruet geuh. Nyang keudua ureuëng pungo geujak lam uteuen hana yo geuh sapeue, keu leumo hana yo, keu bui hana yo, uleue hana yo, sapeue hana yo geuh. Geuéh dalam seupôt dalam ujeuen meungoe-ngoe teungeut, nyan jeulaih pungo. Nyang keudua, ureuëng pungo nyang beutôi-beutôi pungo mak hana lé beureusen. Hana lé beureusen ureuëng pungo nyan. Kareuna hana sakét ulée lé geuh nyan. Keucuali meuculok lam idong beureusen geuh. Hana pernah beureusen lé. Nyang beureusen ureuëng warah-warah teuk. Nyang keujeuet mandum nyan neuk duek ngiréng-ngiréng ngon prih beureusen ngon, neuk keuneuk gata treb mantong pungo teuh. Nah, ha lé. Nah, nyang lôn keuneuk peugah kon nyan mak, seunyang donya akhirat. Jadi maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Warah tapi hana normal. Ulôn tuan, ulôn tuan beungon sigoe ngon ureuëng warah hana normal. Thon 75 dakwah Teungku Ahmad Dewi bak ulôn tuan di Meunasah Sagoe Trienggadeng. Lôn tukang komentar. Komentar dakwah jameun jinoe saban cit. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Desa Sagoe Trienggadeng, kami akan dakwah memperingati Maulid, neujak beramai-ramai. Teungoh lôn peugah haba geukheun lé supir moto, "Adit, hawa ku that-that keuneuk peugah haba bak mik sigoe, kabi mik bak lôn keuneuk komentar lé lôn sigoe." Po moto. Geusé lôn sampéng mé moto lewat laén komentar lé po moto. Rupanya po moto nyan na beuban lam ulée han meuteupeue lé kamoe. Surat moto tuwoe geumé ngon sim. Sira geupeugah haba nyan meupike ranyam nyang meureumpok lalu lintas idrop moto paki sapeue surat. Lam até geuh, paih deuh lalu lintas. Ban teungoh komentar kujong jak lét ma lalu lintas teuh peue idong alah meusapeue surat tanggung ka maté teungoh idrop. That lintrak nyan popoh lhée jak cok surat moto nyan. Trok moto keunoe, stop, stop, stop. Ka surat. Pane surat pat kamoe komentar dakwah. Masalah kah komentar dakwah hana kutham nyang ka teunak kée bak mik pakon meunoe. Rupanya watée geuteunak lôn cah tuwoe geupeusé mik. Dam deh ka geupeusé mik, keupeue geupeudong mik babah. Dilintak kamoe ban lhée u yup icok moto-moto imé kantô woe ngon tapak kamoe. Nyan warah tapi hana normal. Mudah-mudahan droen beuwarah dan beunormal beuteumeung deungon dakwah. Hanjeuet neuwoe sigohlom seuleusai dakwah bék salah peugah bak gob treuk. Ka lheueh keujadian mak thon 80-an bak ulôn tuan. Na sidroe macu insyah bak lôn geujak toh ék lam uteuen. Tatoh ék jameun teuh keunyang hana saban lagée ureuëng toh ék jinoe. Toh ék jinoe dari uteuen taplueng u rumoh tatra ék tanyoe. Di nèk teuh jameun dari rumoh geuplueng lam uteuen geujak toh ék, kareuna bagan teutab lam uteuen geupeugöt. Lawét na jaweueb nyoe na rumoh semi permanen lam kama taéh bagan ék tanyoe. Ureuëng inong teungoh seumula iblang geuplueng keucawah-keucawi, peue taplueng mak teuinsyah. Alah, haji po meutuwah ka lhée geuh putéh pruet ku, meuhat jak kun jak woe rumoh kun jak toh ék. U rumoh tatra ék tanyoe. Inék teuh jameun teusaké ék lam uteuen ngon toh ék keudeh. Teuma na salah bacut kamoe toh ék jameun. Meuteumeung puwoe ék keudeh u meulasah. Sibatée siteungoh tijik thong luweue meunan jak rhah meulasah, nyan keunan nyan agot. Tijik thong luweue siblah meulasah jak rhah ék keudeh, hana mé ié lam uteuen nyan jameun. Nyan adat kamoe tamu jameun. I macu insyah bak lôn tuan geutoh ék lam uteuen diyue bak u padub bak saké. Mangat that mata treuk toh ék ngieng cok u tupée grop-grop. Hana teujalok geusagai dikeue gobnyan toh ék na bak saké teuh bak iteubiet ceurapée, rrrr, teubiet ceurapée dak keue. Teukeujot macu insyah geupun pinggang geuplueng woe u rumoh keudeh. Geutanyong lé macu beusah, "Hai peue taplueng di gata lagée ureuëng lét?" "Alah, haji po meutuwah bék neupeugah sapat. Geuthai gura, nyoe kutoh ék teubiet ceurapée nyoe." "Oh, ku gohlom kudeungoe ureuëng toh ék teubiet ceurapée." Pakon han geutanyong macu beusah ho rai teubiet? Ka geujak peugah bak gob si insyah kée toh ék teubiet ceurapée baroesa teuh, oh, kui peukilat punggong jih. I macu insyah geutoh ék teubiet ceurapée ka rai punggong, rai keue. Nyang keujeuet tajak beuet beujeuet keu teungku, tajak sikula beujeuet keu guru, meutukang beujeuet keu utôh, tajak bak dakwah beuhabéh tadeungoe, bék salah peugah bak gob. Nah, ka. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Na ureuëng tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, pakon di Aceh geupeugah Maulid Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana Maulid Nabi Adam sigoe-goe?" Bahkan lam seurati Aceh geucaé lé Syekh Amphon Meu'èe jameun teuntang hal Adam dan Hawa, manusia pertama di dunia, dalam bahasa Padang. Irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusok Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syurugo. Nyan geukheun lé Syekh Amphon Maén dalam Seulati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad, hana pernah geupeugét mulod keu Nabi Adam? Nyan piah tajaweueb hai mak ngon ileumèe mantek. Di Aceh watèe geuneuk cok boh kayèe keu bijèh, geupeutuha cong bak. Cuntoh jagong, geupeutuha cong bak, geuboh nan ruek. Boh jagong ruek, boh pineung ruek, boh pala ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek. Nyan mandum bijèh kayèe watèe geuneuk pula geupeuruek ilèe, geupeutuha, geuboh nan ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u ka geuboh nan uriek, hana geukheun uruek. Di boh mè ruek, boh pala ruek, boh keutapang ruek, boh reuteuk ruek, boh piek ruek. Di u pakon geuboh nan uriek, hana geukheun uruek. Hanjeuet geuboh nan nyan uruek, leubèh awai geukueh tanoh uruek ureueng maté, tuha uruek jih, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét mulod Nabi Adam, pakon geupeugét mulod Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubèh awai dan Muhammad nyang leubèh akhé. Maka geupeugét memperingati mulod 4 buleuen meuturot-turot. Mulod phôn gohlom takeumeukoh hi blang, tapeugét mulod keudua. Mulod keudua kadang-kadang gohlom masak kacang di glé, tapeugét mulod keulhèe. Mulod keulhèe gaji peugawai negeri gohlom teubiet teuseuntat, tapeugét mulod keupeuet na 10 uroe teuk. Geupeugét mulod 4 buleuen meuturot nyak tateumeung khan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan ban. Nyang keujeuet peunteng that-that mak, payah tajaga. Ilôn tuan teuingat lôn na mak. Ulôn tuan thôn 69, nèk Bunthok geuhayeuen teuco geuh. 7 thôn nèk Bunthok geuhayeuen teuco geuh deungon nadam. Bak hayeuen teuco tiep beungoh nyan geukheun. Nyang geukheun lé nèk Bunthok meunoe. Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan, nyang phôn Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong aneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong aneuk dua droe agam, bak mak nyang phôn Tuan Khadijah, nyang keutujoh aneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan, soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan nèk Bunthok bak lôn geuhayeuen teuco 7 thôn nyan sabe geukheun tiep beungoh bak hayeuen aneuk. Nèk Meuryam di Meunasah Réng geuhayeuen teuco geuh, rukon 13 nyak ka mudah-mudah bak hayeuen nadam rukon 13, 7 thôn watèe hayeuen teuco. Faedah nyan jroh that badan Tuhan neubri. Kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah. Baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di iktidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiet jeuet tajaweueb malaikat, tahiet akhé Tuhan neubri kan dan jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureutib duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keu 13 geubri faedah dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan nèk Meuryam bak lôn geuhayeuen teuco 7 thôn nyan sabe geukheun bak hayeuen teuco. Nyang lôn keuneuk peugah bak awak-awak droe keu aneuk lôn sinoe, bangai-bangai aneuk tanyoe jameun, gohlom that-that bak dayah Abon, Gohlom tan-tan bak abati, barô ditreun hayôn ka itusoe nan aneuk Nabi tujoh droe. Gohlom tan-tan jabeuet. Gohlom tan-tan keudeh u Beureunuen, gohlom tan-tan bak Abu Mudi, barô ditreun hayôn ka itusoe nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe nan, ka muphom rukon 13, pakon nèk jih geuhayôn jih ngon nyan sabe tiep beungoh. Jinoe bèk lé takheun jitusoe nan aneuk Nabi. Meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi, hana lé. Malam nyoe keuneuk peugöt lotre sabab geujok lé Abon that hadiah teuk. Ataupun abati. Na péng. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong teuka geulah lhèe SD, nyang nama Hendo ngon Zainab ci ék keunoe, tak keuneuk jok hadiah bacut. Ataupun Salamah pih jeuet ci ék keunoe siat. Fatimah pih jeuet cit. Kujok hadiah 200 sapo sidroe-droe, ci ék tak keunoe. Nah. Leubeh-leubeh lom meunoe kadang-kadang kawen modern barô, hamil peutama bang, peurasaan lôn sinyak lam kandongan agam bang. Ikamoe agam meudeungoe hamil peutama peurumoh inong aneuk agam lam kandongan seunang that-that lahé aneuk agam. Ikheun lé ureueng inong bang, hana peue-peue lôn bah agam keudeh aneuk, tapi teukeudi lahé sinyak bak neuboh nan sinyak phon buroh nan droe nan lôn jeuet bang. Kiban nan lôn nan droe, hai nan lôn keu Ramlah nan droe Umar, neuboh aju uram. Ha, uram ka Umar Ramlah. Oh, rayeuk uram meutre. Nah. Hana lé nan lagèe nan nyan ma, lagèe nan Nabi, bèk lé itusoe nan Nabi, meunan hana lé lagèe nan Nabi. Hana peue-peue mak hana ureueng inong. Aneuk agam pih jeuet cit. Soe na aneuk agam lam kawan nyoe tingkat geulah lhèe SD nyang nan Hasyim ngon Kasim. Ci ék tak keunoe nyan 400 sidroe-droe. Hasyim ngon Kasim na. Hana barang lé. Di kamoe na nyak intat linto barô jameun. Poh 11 malam trok linto barô, poh 1 malam duek peulamé. Watèe keuneuk trok linto barô bak akhé rumoh, di ateueh siteungoh 12, bu barô geuboh lam pingan linto barô jameun. Payah baca saboh nadam peudeuh keukuatan droe bak ureueng gampông Blang Teungoh. Peudeuh keukuatan, tanda kamoe na beuet sideh. Rasul 25 geuseubut dalam Quran. Oh nama tuan nyan Sulaiman, Zulkifli, Musa, Adam dan Yunus, Saleh dan Syu'aib geuseubut, Idris ngon Hud, Daud, Lut dan Yahya, Isa, Nabi Ismail neugaséh até nyang salim, oh Nabi Ibrahim ya Halim nyang si aneuk na. Di Nabi Yusuf, Yusuf rupa samlakoe, tan na meusidroe di Yusuf nyang na ngon peusa. Di Nabi Yakub, Yakub neumoe hantom pri, ia mata hilé di Yakub sampai jeuet buta. Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, Rasul nyang karim, ya Halim ka sampoereuna. Nyan jak bacut-bacut linto barô, barô ék u rumoh. Nyan jameun. Intat linto barô jameun. Nyang keujeuet jinoe hai mak meuadat istiadat han ék tapuwoe lé keunoe u Aceh. Pameran hanya bèk ka pike budaya Aceh, kon budaya Aceh. Budaya nyang dipeugah lé peumeurintah Aceh. PKA kon budaya Aceh. Nyan budaya nyang dipeugah lé peumeurintah Aceh. Teurimong linto barô bak geudong kon budaya Aceh. Peulaminan di luweue rumoh hai nyak nyan kon budaya Aceh, tapi hana hareuem. Budaya Aceh teurimong linto lam rumoh walaupun rumoh-rumoh brok. Teurimong linto rumoh walaupun rumoh brok. Peulaminan di luweue rumoh kon budaya Aceh. Intat linto barô malam, intat linto barô uroe nyan kon budaya Aceh. Intat barô budaya Aceh malam. Uroe geupreh jamé ka lheueh undang, malam preh linto. Teurimong dara barô singoh lheueh khanduri bak linto, kon uroe khanduri. Nyoe taundang jamé dari Banda Aceh, dari Sigli meubulak-bulak trok jamé. Ban trok jamé taundang linto trok hana yum jamé meulimong rupiah. Nyan tapeuneumeung si linto. Linto lagèe tahieh. Reugoe peulami mantong takira linto. Lagèe igom aneuk lé bunoe. Aneuk inong-inong tan tajabeuet sama langa ban trok linto lagèe igom lé bunoe meusaboh rakaat tanto peunoh teubayang. Reugoe mantong. Ulama-ulama gurèe-gurèe hana pajoh khauri. Maka beutaturi budaya droe. Di Aceh hanya seuôn keupiah mantong limong macam. Cara seuôn keupiah jameun. Payah lôn peugah sabab dikeue lôn tuan aneuk dayah nyak katuri nyang teuh keupiah teungku, teuh keupiah gurèe. Limong macam nyak cara seuôn keupiah di Aceh. Nyang peutama geuboh nan keupiah leubèe. Keupiah leubèe meujeungeuk mon, meunoe. Brat u bulèe keuneng bacut. Nyan leubeh hana malém 4 thon ya beuet, tapi hana dia peukra. Meuleubeh that meulintèe Daud droe ko. Lakoe Ramulah cukôp meuleubeh ureueng teuh seugan teuh. Meuleubeh jak meunan. Keupiah meujeungeuk mon bak binéh Bulèe Keudéng, nyan keupiah leubeh. Nyang keudua geuboh nan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak, nyan bah. Lagèe Abu Wahab yah tusôb gurèe lôn tuan, deuh talak. Watèe geupinah keupiah Abu Wahab meukandang sinoe mak, meublét putéh. Watèe geupinah keupiah Abu Wahab yah tusôb, keupiah gurèe. Nyang peutama keupiah leubeh. Nyan bah. Nyang keudua keupiah gurèe deuh talak. Ha. Nyang keulhèe keupiah mugè. Keupiah mugè singèt. Ya, mugè kaméng meunan, mugè boh lansat, mugè boh drien, mugè boh reumôt teutap singèt keupiah. Geusingèt lé keunoe geugaro lé ranoe, geusingèt keunoe geugaro lé keunoe. Maken mugè rugoe, maken brat singèt keupiah geuh. Ha, kan? Ka padub boh kan? Lhèe. Nyang keupeuet keupiah kirèe. Keupiah kirèe deuh ôk ukeue. Ha, bang. Nyang kirèe, nyang kirèe, ha? Ureueng inong pakai jilbab nyang deuh ôk ukeue jilbab kirèe cit keu ureueng agam mantong. Ha? Kan ka peuet. Nyang keulimong keupiah seudeh. Nyan ban keupiah seudeh. Jeulaih seudeh. Nah. Di Aceh seuôn keupiah mantong nyak limong macam teuh nyang galak kah. Galak keupiah leubeh, göt. Galak keupiah gurèe leubeh göt. Galak keupiah mugè, hana hareuem mak jeuet silakan. Nyang bèk dua boh, keupiah kirèe ngon keupiah seudeh, nyan bèk. Pakon bèk? Keupiah teungku neuk lhok. Keupiah teungku lhok, keupiah landok dua. Nyan Teungku Haji ka geukheun sabab keu deuh keupiah. Makna keupiah teungku lhok na tinggai babon meu-12 thon jak beuet ka lhok keupiah. Nyoe keupiah landok deuh jih nyan, deuh keupiah. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn disinoe di Tangse, beukaturi nyang teuh keupiah leubeh, nyang teuh keupiah gurèe, nyang teuh keupiah mugè, nyang teuh keupiah kirèe, nyang teuh keupiah seudeh, beukaturi awak kah, aneuk-aneuk inong beukaturi neuk keupiah nyan nyang teuh bèk kacok keu lakoe hana meuri sari. Rasulullah na neupakèk janggot, Rasulullah neupakèk syeuruban, Rasulullah neupakèk reuda, Rasulullah neupakèk jubah, Rasulullah neupakèk tongkat. Rasulullah geuamanah hai ulama Aceh, tapakèk janggot lagèe janggot lôn. Hai ulama Aceh, tapakèk syeuruban lagèe syeuruban lôn. Hai ulama Aceh, tapakèk jubah lagèe jubah lôn. Hai ulama Aceh, tapakèk tongkat lagèe tongkat lôn. Janggot ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe janggot-janggot nyang trok keunoe lheueh tsunami, nyan hana saban. Hana saban. Bajèe jubah ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe jubah-jubah lawét nyoe lheueh tsunami, hana saban. Syeuruban ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe syeuruban-syeuruban lawét nyoe, dum nyang ka meudeuek kapeue dum hana saban. Tungkat ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe tungkat-tungkat Teungku Chik di Pasi, Leubue Keumang Tanjong, hana saban. Janggot nyang trok keunoe janggot bak diduek gutèe. Tungkat ngon poh asèe, syeuruban ngon poh habèe, hadih ngon teumipèe, janggot Millata Abraham, janggot Wahabi, nyan bèk kapakèk janggot nyan, maka bèk kapeusaban janggot ulama Aceh lagèe janggot-janggot trok lawét nyoe. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid ulama Aceh, ya, bèk kapeusaban lagèe tauhid ulama nyang trok keunoe lawét nyoe. Peue pasai geukoh takue Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Syekh Nuruddin Ar-Raniri nyan ulama besar di thèe lé donya, dan ulama Aceh geuteukén beliau seorang ulama besar. Tapi beliau berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Han ék geupahami bahasa Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. "Tuhan lam ulèe lôn," kheun Hamzah Al-Fansuri. "Astaghfirullahalazim," kheun Ar-Raniri. "Masa Tuhan lam ulèe kah Ar-Raniri? Droe kah Ar-Raniri sesat. Adak sesat teutap Tuhan lam keupiah kèe dan lam keupiah kèe hai Ar-Raniri." Droeneuh sesat hai Hamzah Al-Fansuri. Adak sesat teutap Tuhan lam ulèe kèe dan lam keupiah kèe hai Ar-Raniri. Nyan bahasa ulama Aceh, bahasa hakikat hana meutuléh lam kitab, bahasa pribadi. Tapi Ar-Raniri han ék geupahami bahasa Hamzah Al-Fansuri. Meunurot syariat, Hamzah Al-Fansuri wajéb koh takue. Meunurot syariat. Tapi meunurot hakikat, belum tentu, belum tentu. Keuputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong, bam rhot ulèe keudéh Hamzah Al-Fansuri, badan keunoe. Meupisah nyawa ngon badan. Teuseunyum-seunyum wajah Hamzah Al-Fansuri teukhém-khém. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah. Beliau tidak sesat. Teuseunyum-seunyum wajah beliau, walaupun beliau ka putôh badan ngon takue. Tapi beliau tersenyum, beuna-beuna beliau ulama hakikat, tapi lôn han ék lôn pahami bahasa beliau. Pakon lôn pancong, secara syariat beliau wajéb lôn pancong, bék sesat aneuk murit nyan singoh. Tapi beliau tidak sesat. Teungoh teukhém-khém nyan hai mak, gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe nyang geubeudôh badan hana nyawöng geujak cok ulée mé kubu ulama Aceh. Hamzah Al-Fansuri. Geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geupeumulia ulée lé Allah. Kareuna hai Ar-Raniri, Allah teutab lam ulée kée dan lam keupiah kée. Bahasa Hamzah Fansuri. Maka geupeumulia ulée Hamzah Fansuri Allah, geubeudôh badan Hamzah Fansuri, geucok ulée geutatang, geumé keudéh u kuburan ateueh pucak gunong. Lôn tuan ka trok tuan langkah bak makam Hamzah Al-Fansuri. Teuntra Allah Taala sidom tanoh nyang peugét kubu Hamzah Al-Fansuri. Geuboh nan Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu? Disinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nurdin Ar-Raniri. Nyan ban keulebihan ulama Aceh. Nyang keujeuet bék takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Tacok lom saboh teuk bak tanyoe Pidie, Teungku Chik Waido lam pusaka. Teungku Syekh Darussalam, Abu Waido. Abu, meunyoe habéh umu droen Abu, makam droe lam lampôh meuseujid Abu. Abu, meunyoe habéh umu droe, kuburan droe lam lampôh dayah. Meureubot manyét Abu Waido keuneuk woe bak Allah. Geukheun lé Abu Waido, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bék tareubot neuk janazah lôn. Lôn damé jeuet nyak." Jeuet Abu, geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen, geupeuteubiet tungkat. Tungkat nyan mak mantong ngon malam nyoe di ateueh mimbar meuseujid hana pakai lé di Ileubeu Keumang Tanjong, ka lheueh lôn geujok apak keuchik lôn foto ngon HP lôn tuan. Mantong tungkat nyan tak malam nyoe. Lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku. Geucok tungkat lé Abu Waido, geurhom arah Ka'bah keu lagée peutunjok bak Allah, geukeuih lé Allah bacut-bacut, rhot Ileubeu Keumang Tanjong. Maka disinan kheueh kuburan Teungku Chik Waido di Ileubeu Keumang Tanjong. Watée tsunami baroesa meutabeng ie hantom jak keunan, lôn tuan dua goe lôn tuan dakwah bak makam beliau. Geuboh nan Teungku Chik di Pasi, nyang boh nan Blang Pidie Aceh Jaya, Abdia. Nyang boh nan ayong Blang Pidie di Abdia, Teungku Chik Waido lam pusaka. Nyang boh nan MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba ureuëng Aceh. Nyang peuislam Raja Batak siteungoh Maharaja, Teungku Chik Pantai Kelima Pidie Jaya. Nyang boh nan TNI, Tentara Republik Indonesia, Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya. Pakon geuboh nan Gahru, Gahru Gadée Harun, Gadée nan mak, Harun ayah, gobnyan boh nan TNI di Indonesia. Bék kanggam nyak ureuëng Aceh bangai, hana bangai, dibangai-bangaikan ureuëng Aceh mulia that-that. Nyang karang kitab lapan, Teungku Chik di Langgin Lôn Putôh Pidie Jaya. Walaupun kitab lapan diteubiet di Semarang, mantong bahasa Aceh bak lapée kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah Wahad seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan hai nyak kata-kata Teungku Chik di Langgin Lôn Putôh Pidie Jaya. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang, mantong bahasa ulama Aceh bak lapée kitab lapan beumuphom aneuk dayah, beumuphom dua. Nyang keujeuet, jak uko jiôh dipo tungkat lé ulama Aceh, 21 batée kureueng bacut geurhom tungkat Ileubeu Keumang Tanjong. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh hantom peunah jak beuet bak dayah, hantom peunah dijak bak majlis taklim, ulama Aceh geurhom tungkat 21 batée, peue jaweueb? Hai man bak leumé akai. Payah tatengok akai kah göt. Akai kah göt, nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, meuhana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék pih tatrak lam tika hana akai dong adat ya. Maka pun that pengajian-pengajian tabeuet. Nyoe jinoe hai mak cukup tasayangkan geutanyoe Aceh. Kadang-kadang leukom tabloe di keudè nyang meuhai-meuhai, di ureueng agam keupiah nyang meuhai-meuhai, jak keu rumoh, jak seumayang meuseujid. Óh tapareksa seumayang, gohlom geuteurimong lé Allah nyang sempurna seumayang. Leupah le ureueng gohlom geuteurimong seumayang, walaupun bak seumayang khusyuk. Pakon aku peugah lagèe nyan? Astagfirullah. Assalamualaikum. Teungoh dakwah sat beuh. Teungoh dakwah sat beuh. Nyang le ureueng kheun sami Allah meunoe mak. Sami Allah mak tu baroesa banda awai hana. Watée lheueh geupeurintah seumbahyang lé Rasulullah, lé Allah, bak Rasulullah lé Allah, hana sami Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tidak ada sami Allah. Pajan lahé sami Allah? Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an terlambat waktu salat. Beliau apabila hana geuteumé ikot seumbahyang Rasulullah saboh rakaat pertama, saf pertama, gét Abu Bakar terlambat. Paih Abu Bakar geuplueng masjid, Rasulullah teungoh rukuk bak teuôt. Trok Abu Bakar geudong, "Alhamdulillah," kheun Abu Bakar. "Alhamdulillah mantong jeuet ikot rakaat rukuk pertama mantong kira rakaat." Geujaweueb lé Allah, "Muhammad, sami Allahu liman hamidah." Allah Maha Mendengar atas pujian hamba-Nya. "Muhammad, lôn teurimong doa Abu Bakar, lôn kira rakaat bak rukuk." Uroe nyan keu Nabi geubalek, "Sami Allahu liman hamidah," teugrob jamaah. Pakon geubalek Rasulullah, barokon hana teumeukeun sami Allah. Hai diet nyang meugeuntot jamaah. Pakon Rasulullah geubalek, "Sami Allahu liman hamidah"? Meutat-tat ya jamaah. Peue nyoe donya karab kiamat? Dudoe geujelaskan Rasulullah. Geuteurimong doa sahabat Bakar, geubalek sami Allah. Tapi leupah le ureuëng mak golom geuteurimong seumayang bak sami Allah. Nyang le ureuëng keu sami Allah meunoe. Sami Allah samawati ul ardi wa min uma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat golom neuseumayang walaupun umu 60 thon. Ya, neukalon. Oh man hai Teungku, nyoe barô kudeungoe kon lagée nyan kon maté min. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu min usamawati wa min ul ardi wa min uma syi'ta min syai'in ba'du. Nyoe malam nyoe barô kuteupeue salah. Nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah, nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, nyan barô beutôi. Nyang peutama man, alayan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan barô beutôi. Oh mai hai Teungku pakri, Teungku hana peue-peue, mak Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Singoh beungoh teuh sibang suboh neuubah laju. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Singoh watée seumayang suboh neuubah laju, beurati droeneuh singoh beungoh lheueh seumayang suboh barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam singoh beungoh. Nyan duek peunteng mak seumbahyang, maka neupeugét pengajian-pengajian mak, abon na, bati na, niat peupah doa seumbahyang, teurimong lé Allah. Hana laén ibadat peutama dan seumbahyang ilée 10 boh teupeugah meuseujid peuriksa seumbahyang peutama. Nyan jeuet peunteng that-that. Nyang keu jeuet tapeugah memperingati Maulid, kon tujuan memperingati Maulid, nyoe ileumé-ileumé nyoe tatamah. Maulid peunteng mak di Aceh. Adat istiadat peunteng di Aceh. Ureueng inong-inong neuh gadih-gadih puwoe adat Aceh neuh. Adat Aceh ka jampu-jampu li gob, ureueng inong hanjeuet lé ramah santan, hanjeuet lé peusieng keut, hanjeuet lé gileng, hanjeuet lé ka urusan gob mandum. Ha, sigala-gala bumbu ka gob boh, paih tameukawen, ka tagun dek kuah reundang ban pajoh reuneng teuh. Ha, kana kon droe peugah lé, i kamoe jameun neuduek sampéng mak pialat, beujeuet weueh ié bu. Watée meu blang beujeuet teun apam, óh buleuen Isra beujeuet teun leumang, óh buleuen Ramadhan beujeuet neuh timfan, óh uroe raya beujeuet teun boh lu ngon kuéh bengkang, beu-ék peusaban ngon kuéh luwa beujeuet neuh lontong, ngon saté matang beujeuet neuh reundang, ngon kuah daleuca beujeuet teun adé, oh tapé ngon bengkang, oh jampang-jampang linto barô teuka. Beucarông magun, oh peugét hiasan, oh jampang-jampang linto barô teuka. Beujeuet seumula, oh watée meu blang beujeuet neuh eumpang ngon mayum tika. Beujeuet ceumeucop, oh deungon wingkilang, oh jampang-jampang neutampai ija, neupeugét wirid, oh meu'en arisan, oh jampang-jampang musibah teuka. Peugét keulompok, kelompok, lakée bantuan peugét kumpulan ibu PKK. Keuseruan nini inong tapuwoe adat istiadat keumbali ma-e di Aceh. Bék sampai ikot adat jok lé gob, tapuwoe adat-adat keumbali. Nyoe jinoe hai mak di Aceh na gampông nyang meuapam hana muphom deh. Di sinoe mantong muphom mak apam. Muphom. Ulôn tuan thôn nyang ka lheueh lôn peugét perlombaan teuet apam Banda Aceh. 30 droe ureueng inong lôn piléh untuk teuet apam, nyang carông-carông teuet apam peugét perlombaan di lén keudè Banda Aceh. Nyang carông teuet apam meurumpok hadiah kompor gas saboh sapo. 30 droe ureueng inong teuet apam, 27 droe nyang han tem leukang apam bak punggong beulangong. Apam geuturi, tapi geuteuet hanjeuet lé. Apam geupajoh carông geupeugét hanjeuet lé, le ka. Beujeuet tapeugét, beujeuet tapajoh, beujeuet tatu'oh mangat apam. Sabab nyan kueh adat ma-e. Walaupun nan apam. Padahai nan kueh nyan cukup mulia, afwan. Makna afwan, meu'ah. Geupeurunoe lé ureueng Arab keunoe. Geubri nan kueh afwan. Watée ka carông ureueng afwan geuateuet kueh, geupeugét kueh Aceh, geubeudôh gurée geuwoe lom keudeh Meukah, ka geujak boh nan apam bak tanyoe. Kueh adat. Ulôn tuan mak di Madinah, ulôn tuan 3 uroe 3 malam lôn rawon-rawon kota Madinah ngon Abu Paya Pasi. Di Meukah ulôn 4 uroe 4 malam. Seumpat geumé lôn di Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Lôn tuan kalon na mak apam ureueng Arab hana saban lagée apam ureueng Aceh. Nah, apam ureueng Arab mak lheueh rayeuk tubai. Bék lé peue neuhing keuneuk peugah nyan gata beuo teupeugah. Apam ureueng Arab mak lheueh rayeuk tubai, ubé noe muka apam. Tubai inong. Ha, nah, lagée yeh martabak. Tapi cara pajoh apam ureueng Arab ngon kuah lontong. Nah, apam di Aceh laén. Apam di Aceh lheueh ubit lipéh. Beuo teupeugah meuneukhem peue dah. Beubuet hai kupeugah nyoe ka hana kugura-gura. Apam ureueng Aceh lheueh ubit lipéh, tanyala pajoh ngon u, ya ataupun ngon kuah tuhée. Mangat apam di Aceh. Nyan kueh adat beujeuet tapeugah mak keumbali, tapeuriksa adat-adat keumbali. Kana tanyoe ureueng peudong adat. 13 droe ulama lam kitab na buku bak lôn tuan hai teukai-teukai lé sinoe keureuyoe hana beurani diprang. Nyang peurtama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông pirkok, carông kalon kutika. Nyang keudua Teungku di Anyong dari Arab. Nyang keulhée Teungku Lam Peuneuen peulindong tanaman lada, ahli pula lada, kaya Aceh ngon lada. Nyang keupeuet Teungku Abdul Kader, Islam 100%. Nyang keulimong Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuk binéh di Belanda sinan siuncah han mampan mak Teungku Lam Pisang tuan Teungku Chik di Tiro Syekh Ahmad Samad ulama Aceh. Iteukai di Seuramoe na buku bak lôn tuan. Nyang keunam Teungku Pantai Ceureumen pencetus khanduri tulak bala. Wot ibu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teuet apam, khauri blang, khauri mulod, khauri jeurat, khauri laôt, khauri gunong, khauri jak peupah keubeue keudeh lam glé, peulheueh keubeue lam glé, teurah bak peunjaga glé, sie keubeue saboh, kana ureueng jaga keubeue, nyan khauri jameun. Nyan ata geupeugah di Teungku Pantai Ceureumen, bèk neupike rabé doa. Nah. Alheuh nyan tuan Diboh, Diboh keunoe Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Alheuh nyan tu Nahdlatul Ulama ka tuwoe lôn tuan. Sumpah neuucapkan di kuburan nyan agak manjur, meunyoe na tacue kaméng saboh mé bak kubu nyan, meunyoe na kucue kaméng droe beupuntông fa, langsong puntông fa di ateueh kubu ulama Aceh, 13 droe ulama Aceh. Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Yong Riting, 13 droe nyan ulama Aceh. Nyang peudong adat di Aceh nyan diteuke lé sinoe keunoe. Maka hai aneuk-aneuk lôn, bèk kapike po nanggroe Aceh gubernur kon. Bèk kapike DPR kon. Bèk kapike DPR RI kon. Bèk kapike presiden jiôh that kon. Po nanggroe Aceh lhèe droe lam nanggroe Aceh beukaturi aneuk-aneuk lôn nyang GAM. Nyoe nyang awak GAM jinoe beukaturi po nanggroe Aceh lhèe droe nyan. Nyang peurtama tuanku, nyang keudua teuku, nyang keulhèe teungku. Hana teungku keucuali lam nanggroe Aceh. Hana nanggroe di donya nyoe nyang nama teungku keucuali di Aceh. Ma ulama nyang toh teungku? Ulama laén. Abah, Abon, Abana, Abati, Abu, Walid, Walidi, Ayah, Tu, nyan ulama. Lé ulama nyan padub-padub geupiléh sidroe dari kalangan ulama beujeuet keu raja, geuboh nan Teungku. Setiap ku, ku, ku nyan raja nyan. Aneuk-aneuk lôn nyang GAM ngon nyan musyawarah, nyan geuh tapeugah nanggroe Aceh. Bék salah-salah pakat. Setiap ku, ku, ku raja, tuanku sultan. Teuku amphon, ataupun raja atawa ulée balang nyang beutôi-beutôi tageulantik jameun. Nyang keulhèe teungku nyan hinan peuneutôh, itulah ulama. Nyan hai nyak po nanggroe Aceh. Nyan keu ureueng nyan peudong adat istiadat di Aceh nyoe, maka Aceh cukup mulia. Maka bék nanggroe meuleuek nyoe beda. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahman, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim, nyang hôi keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh, bak teumpat dakwah lôn tuan thôn lam ka lheueh. Nyan tujoh boh keuturonan antara Ali bin Abi Thalib ngon geutanyoe nyoe sinoe bak tadong nyoe malam nyoe. Itulah Maulana Ishak. Maulana Ishak. Lôn tuan thôn nyang ka lheueh geundang lôn tuan bak makam beliau untuk dakwah u Kawai 16. Geusambot lôn tuan ngon adat Aceh Barat, geuleung kaso kuneng dan bantai kuneng, idang kuneng geupeuduek keu lôn tuan. Di sampéng lôn tuan geuduek ureueng tuha sidroe 90 thôn umu. Geupakée bajée adat Aceh, Teungku Umar Johan Pahlawan. Lheueh pajoh khauri lôn tanyong bak ureueng tuha nyan, "Abu, pakon geuboh nan gampông Kawai 16?" "Oh, 16 droe ureueng, Teungku. Óh tatak han lut, han pajoh lé parang. Óh tatimbak, han jitamong aneuk budé lam tuboh kubai." Geujaga Teungku Umar Johan Pahlawan. Peungawal Teungku Umar Pahlawan, maka geuboh nan Kawai 16. Oh, rupanya geuboh nan Kawai 16, 16 droe ureueng daerah nyan mak óh tatak han lut geukawai Teungku Umar Johan Pahlawan, geuboh nan Kawai 16. Nyan ban nyak nanggroe nyoe geuboh nan, bék taanggab-anggab nan seupele mantong, cukup mulia setiap. Pakon geuboh nan gampông nyoe lagée nyoe, han jeuet taubah ka lheueh geuboh lom awai. Nyan dum keumuliaan. Maulana Ishak mak sayang that-that tinggai keudeh u Gayo. Peungaroh bahasa di Aceh beda gadôh seujarah di Aceh. Peunteng ka kikis keumbali. Kikis keumbali seujarah-seujarah Aceh, tapuwoe lom keumbali. Pane neuwoe Teungku Lewoe Takengon, pat tinggai gampông Itak. Itak dalam bahasa Gayo. Dalam karangan ulama Aceh, Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak. Geuboh nan lé ureueng Gayo gampông Itak, padahai Maulana Ishak. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Karena Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina, Provinsi Shanghai, nanggroe Cina. Maulana Ishak geuutus Iskandar Muda keudeh. Dikalon lé Raja Cina, "Dari mana orang itu datang ke sini dari Aceh, ya, Maulana Ishak? Banyak sekali orang Hindu keluar agama Hindu masuk agama Islam. Apa kuburan wali?" Teuma beda pendapat mantong, tanyoe han jeuet keu saksi. Tanyoe pih takheun wallahu a'lam bissawab, bék neupeusesat ulama. Masalah adoe hana nitém ikot rateb 1000 silakan, nyan bék neupeugah sesat. Bék. Neuikot Abu Tumin silakan. Neuikot Abu Murad silakan, nyan bék neupeusesat ulama. Mak ulama Aceh le beda-beda. Na ulama hakikat, na ulama syariat. Na zikir secara sir, na zikir secara jihar. Zikir sir soe? Ulama-ulama lam até mantong, subhanallah, hana peue. Zikir jihar keu soe? Geutanyoe nyoe. Payah tapeurayeuk su zikir, karena nyak salah nyak deuh deungoe lé gurée. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meusti taseungab, sallallahu alam. Kon ka bala. Geuyue peurayeuk, maka hana hareuem nyang peurayeuk su, dan hana dosa nyang peubiet su geuyue sir. Keu soe? Meunan si ulama-ulama nyoe. Cuntoh lôn boh saboh iéleumé mantek. Nyoe meuja saboh. Tumin ujong jih geuduek, Abu Amran ujong nyoe. Geucok daweuet lé Abu Amran geutuléh angka nomor 9. 9. Geutanyong bak Tu, "Tumin, nyoe peue lôn tuléh?" Geujaweueb lé Tu, "Nam, nam." "Demi Allah nyang neutuléh lé droe nam. Demi Allah nyang lôn tuléh nyoe sikureueng. Kana pakon, Tumin ujong jih geuduek nyang deuh angka 6, seudangkan Abu Amran geutuléh sikureueng. Nyan han putôh huköm, hanjeuet tanyoe keu hakim. Man kiban cara bèk dawa, tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah noe, Abu Amran duek blah déh. Barô ban dawa, beutôi nyang droeneuh kheun nam dan beutôi nyang droeneuh kheun sikureueng. Nyan ban nyan, maka hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Nyang keujeuet tauhid ulama Aceh, bèk tapeusaban lagèe tauhid-tauhid ulama nyang trok keunoe nyoe. Crub keu koh Teungku Hamzah Al-Fazri teuseunyum-seunyum. Teungoh teuseunyum-seunyum nyan na mak. Geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulèe droe geuh, gobnyan ka lheueh meuninggai. Maka hana ulama di Aceh ka lheueh geuwoe bak Allah, ka wafeuet, hana lé nyawöng, geubeudôh badan geujak cok ulèe geumé u kubu. Keucuali Hamzah Al-Fansuri, geucok ulèe droe geutatang geujak mé u kuburan lagèe ureueng mé idang mulod. Teukeujot Ar-Raniri, subhanallah. Ho geupeuék ulèe droe ateueh pucak gunong. Sidom tanoh nyang peugöt kuburan beuliau, lôn tuan ka trok tuan langkah bak kuburan nyan. Hana sidroe manusia ék peuék saboh jerigen. Ngon tak jinoe kuburan Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, di sinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nurdin Ar-Raniri. Nyan keuban hanya ulama Aceh, maka bèk lé tapeuhareuem khanduri Maulid, jak tatamah saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Nyang keudua, mak, hareuem meukaôi. Nyan na ibeureunon le hareuem meukaôi. Cara meukaôi meunoe. Ya Ilahi wa ya Rabbi wa ya Sayyidi wa ya Maulana, beureukat Makkah Madinah, beureukat Baitullah, beureukat Quran 30 boh juz, deungon beureukat agama Islam, beureukat doa ureueng syik lôn bandua gobnyan, deungon beureukat doa Teungku Syiah Kuala, neubi Allah beupuléh aneuk lôn nyang sakét. Óh puléh aneuk lôn singoh kujak peuleueh kaôi bak kuburan Teungku Syiah Kuala, kusie kaméng saboh, dua rakaat seumayang sunat, 50 rupiah seudeukah, óh lheueh nyan jih kujak jak beuet keudeh u Samalanga. Kaôi, syirik, meukaôi peubeureukat kubu syirik. Nah, bak siuroe Syekh Ahmad Junaidi geucok sidroe aneuk murid keusayangan geumé bak saboh teumpat dalam peurjalanan cukôp ajaéb. Syekh Ahmad Junaidi sidroe ulama nyang ulama lagèe ulama ghalib, le ileumèe keubeureukatan geubri lé Allah keuramat. Trok bak saboh jalan meurumpok krueng. Blah déh krueng na jalan lom, tapi antara jalan nyoe ngon jalan jéh meuhubungan, tapi hana jeumbatan, hana tutue. Geukheun lé Syekh Ahmad Junaidi nyak, tanyoe beutrok tajak blah déh krueng bak ujong jalan jéh, seunambong jalan nyoe. Ho rot tajak Abu, rot ié nyoe tajak tapeukoh keudeh. Oma Abu hana tutue, pakri hana peue-peue aneuk. Gata taikot lôn mantong. Bèk Abu, lôn hanjeuet lôn meulangue. Hana payah meulangue aneuk. Tajak lagèe lôn jak di ateueh ié. Lôn beuet tapak lôn tapeuduek tapak gata, lôn beuet tapak lôn tapeuduek tapak gata. Insya Allah trok tajak blah déh ié. Oma Abu, han lôn teujeuet. Tateujeuet neuk. Takheun sikrek lé gata, "Bismillahirrahmanirrahim. Deungon beureukat gurèe lôn Syekh Ahmad Junaidi, beujeuet lôn jak ateueh ié beusaban lagèe gurèe lôn jak, ya Allah." Meunan mantong neuk takheun beuh, bèk meuleset-meuleset neuk meutuwah. Gèt gurèe, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, deungon beureukat gurèe lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubi ya Allah beujeuet lôn jak ateueh ié beusaban lagèe gurèe lôn jak." Beudôh gurèe geujak ateueh ié, geubeuet tapak gurèe peuduek tapak murit, beuet tapak gurèe peuduek tapak murit. Ôn trok bak teungoh ié teupike lé aneuk murit, teupike jih, "Barô nama gurèe lôn peubeureukat jeuet lôn jak ateueh ié, peue lom lôn peubeureukat nama Allah sang jeuet lôn po." Ipike lé aneuk murit, dibalek doa, mak, ibalek doa. "Ya Allah, deungon beureukat Droeneuh kheueh seuhingga lôn jeuet lôn jak ateueh ié sajan gurèe." Bak dianggap-anggap jeuet po, rupanya kon mak, plup nom. Plup nom. Plup nom. Óh ban nom keureupeh-keureupoh, keureupeh-keureupoh lam punggong krueng. "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn balek nama gurèe, lôn seubut nama Allah, lôn nom, ya Allah. Deungon beureukat gurèe lôn Syekh Ahmad Junaidi beutimoe lôn lom, ya Allah, lom lagèe sot." Plup, timoe teudong lagèe sot. Geukeureuléng lé gurèe geutanyong, "Awai that tamanoe kah nyak?" "Kon lôn manoe, Abu, kon lôn manoe, Abu." Keudeh lôn ceurita. Trok blah déh ié geutanyong lé gurèe, "Bèk ilèe, peue tameulangue, meunoe peue tamanoe?" "Kon, Abu, Dari binéh ié lôn jak lôn peubeureukat nama droeneuh jeuet lôn jak ateueh ié. Dipike lé ulée lôn nyang bangai. Barô nama gurée lôn peubeureukat jeuet lôn jak ateueh ié, peulom lôn peubeureukat nama Allah sang jeuet lôn po. Lôn pinah nama droeneuh hai gurée lôn seubut nama Allah maka lôn nom. Astaghfirullahalazim. Keupeue taseubut nama Allah lé gata, Allah gohlom geuturi gata. Gata gohlom taturi Allah. Lôn meuturi that ngon Allah. Lôn klik ngon Allah, lôn khém ngon Allah, lôn pajoh bu ngon Allah. Lôn éh ngon Allah. Lôn jak ateueh ié bunoe ngon Allah, Allah di sampéng lôn. Lôn toe that ngon Allah, Allah toe that ngon lôn. Allah geuturi that-that lôn, lôn turi that-that Allah. Bak lôn mantong tapeugah hai gata, lôn lakée bak Allah, lôn jok keu gata. Maka hana hareuem hai mak hai meukaôi. Nyang keujeuet meuhana tabeuet iéleumé tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Bék neupeusaban tauhid-tauhid ulama laén, ulama jinoe mak. Rasulullah neupakék janggot, leubeh saboh geunggam neukoh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot?" "Ét noe iéleumé lôn." Rasulullah neupakék jubah. Rasulullah neupakék syeuruban. Rasulullah neupakék jareudak. Rasulullah neupakék tungkat. Geuamanah lé Rasulullah, "Wahai ulama-ulama, tapakék janggot, tapakék janggot ulama, wahai ulama Aceh, tapakék janggot lagée janggot lôn, tapakék syeuruban lagée syeuruban lôn, tapakék jubah lagée jubah lôn, tapakék tungkat lagée tungkat lôn. Janggot ulama Aceh bék ka peusaban lagée janggot-janggot nyang trok keunoe lôn Seurami nyan hana saban. Bajée jubah ulama Aceh bék ka peusaban lagée jubah-jubah trok lawét nyoe lôn Seurami hana saban. Tungkat ulama Aceh bék ka peusaban lagée tungkat-tungkat ulama nyang trok lawét nyoe keunoe hana saban. Jiôh that beda. Janggot nyang trok keunoe Aceh lheueh tsunami mak, janggot bak diduek gutée. Tungkat ngon poh asée, syeuruban ngon pot abée, hadih ngon teumipée, rusak aneuk muda Aceh beuna. Hareuem mulod, hareuem seulaweuet, hareuem zikir. Óh lheueh nyan baca Yasin lhée goe rhon hareuem. Na bak HP, meulatang lawét nyoe nyang peugah. Ureuëng nyang baca Yasin lhée goe trok, nyan huköm jih hareuem. Kana lé meulatang lawét nyoe bak HP. Nyan bék ka sabab ulama-ulama nyan lagée ulama lawét nyoe jinoe. Jiôh that ulama Aceh. Teungku Chik di Pasi Abu Waido na. Abu Waido Lampôh Saka meureubot janazah. Na katuri nyan Abu Waido, nyang boh nan Blang Pidie Abu Waido Lampôh Saka, teudong Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak. Nyang cipta MUI di Jakarta Abu Abdullah Ujong Rimba ulama Aceh, teudong MUI Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya ureuëng Aceh. Pakon geuboh nan Syam'un Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan mak, Harun nan yah, gobnyan boh nan TNI. Nyang karang kitab lapan, Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya, nyang karang kitab lapan. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allahu Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Abu Waido Lampôh Saka na nyak watée keuneuk abéh umu meureubot janazah. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Neuk bansa Aceh bék tameudawa-dawa neuk lôn woe bak Allah. Lôn damé jeuet nyak jeuet, Abu. Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen. Geucok tungkat, maka tungkat ulama Aceh bék ka saban lagée tungkat-tungkat ulama nyang trok keunoe lawét nyoe. Geucok tungkat geumat. Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku. Geucok tungkat lé Abu Waido geurhom arah Ka'bah, geulakée peutunjuk bak Allah. Na sidroe ureuëng tuha umu 70 thon geumeuzina ngon aneuk gadih umu 14 thon. Geuthai geulet ma, oh ma, ureuëng tuha nyoe lagée meulatang geupeumalée nanggroe Aceh, subhanallah. Ureuëng tuha geumeuzina, ya Allah, di Blang Pidie ataupun di Jeunieb. Cukup malée nanggroe Aceh ureuëng tuha geumeuzina ngon aneuk gadih 14 thon umu. Ilôn lôn rasa na mak, meunyoe ureuëng tuha 70 thon umu geumeuzina ngon aneuk gadih, sang hana that peue-peue mak, hana that peue-peue. Pakon? Sabab di ureuëng tuha nyang geumeuzina ngon aneuk gadih, saban lagée ureuëng meu-ueh salah watée. Ureuëng meu-ueh salah watée gohlom teuntée jeuet padé. Gohlom teuh jeuet padé, geupeuroroh langai lam tho meunan. Peuroroh, peuroroh langai lam tho. Adak mata langai pih hana trok tamong lam tanoh, nyang meunan meucureh mata meunan leueng han putôh. Hana susah teuh. Nyang keudua di droe tuha nyan hemat keunong-keunongan keuneuk jak woe bak Allah, keuneuk lheueh. Nah. Nyang keulhèe di gobnyan na, apa kheun, adak ditoh ujeuen pih kon ujeuen rayeuk, ha ujeuen meu salah watèe, sigoe breng-breng ujeuen lam bak padé hana rata, hana teuh jeuet padé. Hana that susah droe tuha meuzina nyan bèk yo keuh. Nyang yo kamoe jinoe nyan kon keu droe tuha meuzina nyan, keu gata-gata nyoe. Dari SMP phon ka meuzina, SMA ka meuzina, sampai kuliah ka meuzina, 40 thon treuk ka meuzina bak nanggroe Aceh nyoe, nyata takalon. Gara-gara HP paléh rata nanggroe meuzina. Leupah jak keu Samanah Neubajeung kakèe Banda Aceh gara-gara HP ceulaka. HP peunteng donya akhirat nyan, peunteng. HP peunteng donya akhirat. Ulôn tuan malam ulôn tuan dakwah di Calui tamong SMS meninggalnya Abu Panton. SMS ulôn tuan, ulôn tuan bri peumat lam dakwah. Ureueng lam dakwah beudôh beurabu meurakat Panton. Ureueng inong sidroe lhèe droe geuklik mak ubit raya. Pakon geupeukawen lé Abu Panton hinan geubeuet yatim gobnyan. Maka HP peunteng donya akhirat. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tangse thon nyang ka lheueh meuninggai Abuya Muhyiddin Wali. Lôn bri peumat lam dakwah Abuya meuninggai. Beurabru ureueng Tangse mak beurangkat keudeh, maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai di teuntra dan polisi, teuntra saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakai di kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geupakai di teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa? Na muphom mak keupanjangan pelacur? Hana payah kheun lé keu ureueng agam. Keupanjangan pelacur, pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam pih takheun pewacut, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe mak lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mai. Setiap dayah nyang na di Aceh, gurèe-gurèe dayah mampu geularang HP bak aneuk murit. Dayah Tumin meunyoe ka pakai HP bèk kabeuet. Dayah Abu Paya Pasi hareuem pakai HP lam dayah. Setiap ulama Aceh bisa diharamkan HP lam dayah. Guru sikula ék mampu? Han. Malah dianjurkan pemerintah Republik Indonesia wajéb pakai HP dari SD sampai SMA. Neupreh lahé bajeueng aneuk bajeueng rumoh sikula. Kèe tukang sampoe manyat dum Banda Aceh. Nyan mak, dari SMP, SMA sampai kuliah, 40 thon treuk aneuk meuzina. Kon ureueng tuha meuzina kiamat donya. Nyoe gata-gata nyoe dum. Reuloh that-that nanggroe kah. Malah jinoe Banda Aceh meunyoe na aneuk gadih jak jumpu lé aneuk muda, seunang that-that mak. Nikah gohlom, tunangan gohlom. Malam minggu ka trok aneuk muda rumoh. Di mak ngon ayah ka geuduek bak teurah rumoh. Ka teuhieng lé kaméng, lé kaméng jeuet, jeuet meunret. Ban trok aneuk muda, "Ah, udah tadi si Nun menunggu kamu, nak masuk aja ke dalam. Si Nun dalam menunggu kamu tadi." Oh, ma di meulatang nyang teunang geudat-dat. Padahai aneuk gobnyan tunangan gohlom, nikah gohlom. Aneuk dara di dalam rumoh ibarat iték panggang, keupeue geujak sumpom mie saboh dalam. Kon pungo ma ngon yah, "Masuk aja anak ke dalam, si Nun menunggu kamu dalam." Aneuk gadih gobnyan ibarat eungkôt panggang, keupeue geujak sumpom mie u dalam. I dalam duek na sijeuem bak malam minggu ramah tamah, ramah tamah lom. Poh 10 malam teubiet, "Bu, kami jalan-jalan sebentar, silakan nak, nggak apa-apa, jangan terlalu malam pulang nak ya." Geujok aneuk geuh bak aneuk muda jak mé malam minggu di meulatang nyan. Hana malée. Nikah gohlom, tunangan gohlom, geucit peucaya aneuk gadih bak aneuk muda. Poh 2 malam dipuwoe. Mak ngon ayah gohlom éh ka geulisah geuh. Pakon neuk teulat that kawoe? Mak, bunoe ilok nga mak na insiden bacut mak meunoe keujadian. Tembak-menembak mak, ko meutuah jok pakon. Peurampok Medan ngon Kapolsek Lhoknga bunoe matreb tembak-menembak na sijeuem. Mangkah pat lôn lam kawan nyan mak bunoe ngon Bang Man. Man ho lheueh kah geupakat jak crok lam bak teuke lé Bang Man. Geubeudôh kamoe dua jak crok lam bak teuke, sijeuem kamoe crok sinan ngon Bang Man lam bak teuke. Oh, ku ka teumeung crok meutuwah, ku teumeung crok mak leubeh sijeuem lôn crok Bang Man lam bak teuke sinan. Budé hana pré-pré musoh, oh ma, alhamdulillah ka teumeung crok titi ai bunoe ku teumeung mak. Ha, nak geutanyong lé yah, na nyang keunong sidroe sagai nyang tumbôh keunong teuneuk yah, nyang keujih keunong, nyang keujih nyang tumbôh, ha, nyang keujih. An ma kheun lé mak, nyoe teungoh ngoh neuk bèk lé teulat. Mak, nyoe pat ilôn Bang Man na geuteumeung bloe meunoe. Peukheun, na geuteumé bloe apam Pidie keudroe lé Bang Man meunoe keudroe. Oh, ko iteumé bloe apam Pidie keu lôn teungoh-teungoh nanggroe prang, ibloe apam Pidie lom. Kakak ayah ka lalée geupajoh apam ngon mak na. Apam aneuk kah nyan ka rumoh hana geuteupeue. Nyan dum paléh jinoe. Gara-gara HP nyoe ma. Maka nyang taneuk peugah jinoe, nyang nyoe kadang-kadang kon, nyang kon kadang-kadang nyoe. Neuk, meunyoe ka pakai HP, bék ka puta-puta nyang brok-brok neuk beuh. Gét ka puta-puta filem-filem sinetron, mantong ka kalon cerita rumah tangga jeuet cok contoh teuladan. Beudôh aneuk gadih duek i rumoh meusadeue nan trok jamé hana ngieng, ureuëng bri saleuem hana seuôt. Ureuëng jamé assalamualaikum nyan hana seuôt teungoh mata ateueh HP. Jamé leng lé meuingieng ateueh jamé. Sombong tuloe asai lawét na HP duek mata ateueh HP nonton filem sinetron cerita perkawinan. Kana Teungku Kali sinan, kana dara barô, kana linto barô, kana ayah dara barô, kana mak dara barô. Lam filem, mak, lam filem, lam filem. Untuk pernikahan, pakaian dara bayu, pakaian soloyor. Linto barô bajée jah pakai peci hitam lagak that-that, memang sesuai pakaian linto lagée nyan lam agama, lagée nyan geuyue. Ka lheueh meunikah, ulôn peunikah keu gata hai nyak Aisyah, dan hai ulôn peunikah gata hai nyak Ramli ngon si nyak Aisyah binti Teungku Ibrahim deungon jeuramé 20 manyam méuh tunai. Ijaweueb linto pih beureh meunurot agama Islam. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, nyan nikah nyan nikah palsu, nikah palsu. Lheueh meunikah, beudôh dara barô ngon linto kana ka lheueh nikah barang ka sah, meuwawa teumeucom-com dara barô, meupiep-piep, meupiep-piep dara barô, linto barô kana barang ka sah, ka sah ka lheueh nikah. Nyang lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, nyan nikah nyan palsu. Teungku Kawakét palsu, yah dara barô, mak dara barô palsu, yah linto barô ngon mak linto barô palsu, linto barô ngon dara barô bandua meu-ék punggong, jeunamé palsu, nyan bandum nyan nikah-nikah jeunamé saksi-saksi mandum palsu. Lheueh meunikah meucom-com meuwawa nyan nyoe palsu. Nyoe palsu. Kon, kon. Nyang meunikah bunoe hai nyak hai palsu peungeut ureuëng nyang meucom-com bit-bit. Meubiet nyan meucom-com. Maka sang-sang bak tapike nyoe padahai kon. Nyan nyang peureulée tapike jinoe mi dan ayah nyang reuloh that-that nanggroe geutanyoe nyoe geubri lé Allah. Untông tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andai kata umat Nabi Musa lagée teusampôh meusidroe talé. Umat Nabi Musa mak geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah Tuhanku. Bak sidroe umat Nabi Musa mak geubri khueng, hana geubri ujeuen 3 thon. Susah Nabi Musa, meunatang maté manusia, han ék beudôh lé manusia. Geutrok malaikat Jibril, "Musa, gata mantong geuteurimong doa lé Allah, Musa. Gohlom beunci Allah keu gata, Musa. Tameudoa bak Allah, taseumbahyang lakée ujeuen." Nyang seumbahyang lakée ujeuen phon masa Nabi Musa mak. Ka keuh ubena ureuëng-ureuëng geupeusapat mandum bak lapangan Nabi Musa untuk seumbahyang lakée ujeuen. Ureuëng inong, ureuëng agam, nyang tuha, nyang muda, teuwiek mandum lapangan seumbahyang lakée ujeuen. Keubiasaan Nabi Musa watée geulakée geuleueng jaroe bak Allah, teungoh geuleueng jaroe geubri lé Allah. Kareuna nyan ulul azmi mak, tinggi peucobaan geubri lé Allah langsong keu Nabi Musa. Bak uroe nyan hai mak ka lheueh seumbahyang, ka lheueh geuleueng jaroe-jaroe, ka lheueh geurahom muka-muka, bék lé takheun ujeuen meureudôk tan, meureudôk tan. Geuduek Nabi Musa, "Ya Allah Tuhanku, hana geuteurimong doa lôn lé Allah." Trok ajudan pribadi malaikat Jibril, "Musa, mantong geuteurimong doa gata lé Allah, Musa." "Ma meunyoe mantong geuteurimong doa lôn, ya Mak Jibril, pakon hana geubri ujeuen?" "Meunoe Musa, jak han geubri ujeuen. Nyan jamaah seumbahyang gata, seumbahyang lakée ujeuen nyang mandum meu-ék punggong. Na nyang suci, na nyang kuto. Tacibri pengumuman nyang hana-hana beutôi yue teubiet u luwa lapangan nyang geubri ujeuen lé Allah." Geudong Nabi Musa. Pengumuman lôn tujukan kepada ureuëng agam-agam. Soe na nyang keusalahan deungon Allah, neuci teubiet that u luwa lapangan nyang geubri ujeuen lé Allah. Meunyoe uroe nyoe hana geubri ujeuen lé Allah, maté teuh mandum. Nyoe lam kawan jamaah seumbahyang nyoe na ureuëng nyang hana beutôi, nyang kuto, nyang salah-salah buet, ci teubiet that u luwa lapangan nyang taseumbahyang lakée ujeuen keumbali. Meungieng-ngieng teuk ureuëng, meungieng-ngieng, meungieng-ngieng meunan. "I Teungku Daud ka geungieng Teungku Ibrahim, gata peue tajangak ateueh kèe?" "Meunoe apa kungieng ateueh droe, baroesa ilhok teumawé nyang droe, pane kaméng neumé, seudangkan kaméng hana ka na meukat teuh kaméng, pane kaméng lam situ. Man pakri tateupeue lé gata teuma kaméng-kaméng lhok teumawé. Hai na kucok saboh cak kupeugét mi, na tapajoh, na nyan kaméng nyan na, Kana aneuk miet hana sapeue na gata, kuikat lam bak keumiki 3 uroe 3 malam hana trok po, kuapoh tapeue beunang kumé ulhok. Nyan kuata kucue. Man ka tateupeue lé gata, bèk tapeugah-peugah bak gob. Na roh tapajoh, pajoh mé gata, na roh kucok saboh cak, boh tacak tateubiet dua teuh, teubiet dua droe. Kai Teungku Harun ngon Teungku Daud ka meujangak-jangak dua. Gata peue tiak jangak ateueh kèe keunoe. Meunoe apa, baroesa lam keudè kupi, likot warong kupi, ka na mija brok saboh neupadot ngon guni, neutuléh-tuléh nomor buntut. Nyoe droeneuh apa? Pakri tateupeue kèe tukang meukat buntut, na roh kubloe 10 ribèe. Na roh tabloe gata na, jak tateubiet dua teuh. Teubiet, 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 abéh teubiet ureueng agam mandum seumbahyang lakèe ujeuen han geubri ujeuen lé Allah. Tinggai teuh ureueng inong-inong. Ya Allah, ya Tuhanku, rupanya na nyang ureueng inong-inong nyang hana beutôi doa. Nyan Nabi Musa mak. Sidroe mantong na salah lam jamaah seumbahyang lakèe ujeuen, han geubri ujeuen lé Allah. Nyan Nabi Musa. Nabi Musa. Di ureueng inong ibu-ibu, cupo-cupo lôn mandum nyang na keusalahan, neuci geusé sa u luwa, bèk malèe-malèe, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Han geubri ujeuen lé Allah meunyoe mantong na keusalahan droeneuh ureueng inong-inong lam kawan nyoe. Ka keuh meujangak-jangak di donya macut incah geujangak teuh macut mideh gata beupeue lé tahi ngon teukai. Meunoe han cit dakuhi ngon teudoe baroesa keunan tajak u Beureunuen dua teuh. Tatamong lam peukan. Tujuan tajak bloe sabon pane Ajinomoto gata lam likot alah ka itiek-tiek ka kucok saboh. Ilôn pih na kumuek saka gob bunoe dua aneuk sira kujak saboh reugang kumuek. Bujak tateubiet dua teuh. Teubiet, teubiet, teubiet mak. Kabéh ureueng teubiet hana geubri ujeuen lé Allah. Tinggai tok sidroe treuk ureueng lam jamaah seumbahyang. Ureueng inong ureueng agam kabéh u luwa mandum, hana geubri ujeuen lé Allah. Tinggai ureueng cukôp tuha sidroe treuk lam jamaah nyan. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyai droe Teungku Nèk peue neuduek sidroe nèk woe droe keudeh, hana geubri lé raseuki lé Allah." Geujaweueb lé ureueng tuha nyan, "Ai Nabi Allah, ilôn teuma jak lahé bak ma ku dalam keuadaan buta, Nabi Allah, han deuh kukalon sapeue, buta ku. Kuak mita seudeukah bak gob barokon lam peukan, peue nyang ibri nyang kupajoh hana kupajoh hareuem. Peue nyang ipuwoe lé aneuk nyang keu nyang kupajoh, Nabi Allah. Adak neuyue jak hana kutuho jak, Nabi Allah. Bah dua taseumbahyang lakèe ujeuen jeuet, Nabi Allah. Kadang geuteurimong doa tanyoe dua teuh." Geukheun lé ureueng tuha nyan, "Lôn buta ban lahé lôn." "Oh ma, buta droeneuh bu?" "Lôn buta lôn." Cok ureueng tuha nyan Nabi Musa geupeudong likot seumbahyang lakèe ujeuen. Lheueh geuseumbahyang lakèe ujeuen geukheun lé Nabi Musa bak ureueng tuha nyang buta nyan, "Neuci meudoa lé Abu, sikrek kadang geuteurimong doa droeneuh Allah." Geuleueng teuh jaroe ureueng tuha nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka hana neubri keu awak jéh ujeuen, neubri keu kèe dua boh." Brum, ditoh ujeuen mak. Nyan masa Nabi Musa alaihissalam. Tapi andai kata tanyoe umat Nabi Musa phak ma teumeusidroe taléh hana damé. Deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmat sekalian alam. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu dunya." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan segala langit. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu dunya wa ma fiha." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan bumi ini dan segala isinya. "Khalaqtul asya'a wa khalaqtuka li ajli." Jeuet gata, hai Muhammad, kareuna lôn, jeuet lôn kareuna gata. Kareuna tanyoe umat nyang paleng geusayang lé Allah Subhanahu wa Taala, maka geutunda-tunda, geupeutreun bala keu tanyoe kareuna tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajar that-that mak tapeugah memperingati kelahiran Nabi, mak bèk neupeuhareuem memperingati Maulid. Hana geupeuhareuem ureueng inong jak meulasah uroe Maulud, hana hareuem. Tapi huköm syarak, huköm Islam tajaga mak. Bèk meusapat-sapat ureueng inong ureueng agam lam saboh tenda keu meuidang meupupok-pupok punggong. Di ureueng inong yub tenda nyan, di ureueng agam yub tenda nyang pupok-pupok punggong inan. Ka dipuléh maé ka geujôh punggong teuma incah geuthai gura ni apa na yôh jôh peurincueng keunoe. Alah teunang mantong nyan incah hana peue punggong saboh gampông hana dosa. Adak meusikan gampông pih dosa teuh. Nyang keudua, na mak neukhauri mulod beu ikhlaih neuh, beu ikhlaih. Neumeupakat ngon ureueng agam, di ureueng agam pih geumupakat ngon ureueng inong. Di ureueng inong watèe geumupakat ureueng agam neujaweueb beugöt-göt. Meuseu han ék khauri mulod hana peue-peue, bèk bak neujaweueb nyan jeuet keu dosa. Nyan, bèk até geuduek ureueng agam kiban cara mak. Nyoe jak nyoe kuwoe rapat di meunasah na hôi lé keuchik, pakat khauri mulod uroe Sabtu nyoe, na teuundang jamé nam boh gampông. Man geutanyong lé keuchik bak lôn padub droe ureueng ék kutheun. Hana kuteujeuet jaweueb, hai mak, sabab golom kumupakat ngon gata. Ha, man keuh meunurot peundapat gata na pakat khauri mulod geujaweueb lé ureueng inong. Hai kiban han pakat khauri mulod nam boh rantang gob meukanan rumoh imé keu kanyai teuh. Adak thon nyang ka lheueh takhauri mulod kon meuh kèe neucok seumayang meuneubayeue golom. Nyoe thon nyoe jeuet takhauri mulod sigoe treuk kubi meuh seumayang treuk neutem meusumpah sibuleuen neubayeue. Nyan hana peue khauri mulod, pajoh mulod gob mantong. Hana peue khauri mulod. Sabab meunyoe hana ikhlaih takhauri mulod, amak, na keujadian sigoe lôn peugah keujadian, hana peugah nan. Na sidroe ureueng inong geukheun bak lakoe geuh siuroe, "Ho na bui po. Nyoe kupeugah bak droeneuh na, bèk lé neumè jamé rumoh beuh." Nyan dikata nyang keu na ba, "Bèk lé neumè jamé rumoh." Pakon meunan tapeugah, "Abéh boh iték kèe, keuneuk kumasen 20 boh, teungoh 10 boh tu gadôh kuibi ibu jamé droe." Hai man peue teuma ka hana kuundang jamé rumoh, kon bèk neujak peutaba bu, meungkot tan, ka abéh kuruboh boh iték dong keuneuk kumasen. Teungoh 10 boh treuk. Kon meuka tapeugah lé nyan han kupeutaba lé bu hai, asai bèk tapeukaru. Rupanya hai mak seupôt nyan deungon teukeudi Allah trok lom jamé karab mugreb. "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Oh, nyak Arun lagoe. Pane tawoe?" "Pane di Apa, ka lhèe uroe meuwot-wot, kuat seutôt leumo, gadôh leumo gob keumawah, saboh ka lhèe uroe hana iwoe-woe lam weue. Mampu taseutôt keunoe pane leumo meunoe?" "Kon meunoe Apa, kujak keunoe kuat seumayang mugreb." "Oh, tatamong dalam nyak Arun, tamong seumayang keudéh." Leupah jamé tamong seumayang geukheun bak peurumoh lakoe, "Ho teuma, tatamah breuh droeneuh u dapu beuh. Sayang si Arun jiôh that iwoe, ho lam pusaka iwoe jak seutôt leumo." "Alah, hai po talah beuh, bah lheueh kupeugah mantong kumé ka abéh boh iték kèe, ka tinggai tujoh boh treuk." Geucok boh iték lhèe boh treuk geureuboh dapu, ka tinggai boh iték tujoh. Rupanya teungoh reuboh boh iték ka lheueh seumbahyang, na mak plup maté listrik, maté lampu. Ban maté lampu, rupanya bu peurumoh mantong beungèh meukeunak-keunak igoe keu lakoe geuh. Geupeutoe ju bak lakoe geuh lam seupôt, geumat bak klé pruet lakoe geuh, weng teuh sira geusah bak geupunyueng. "Ka lheueh kupeugah bak droeneuh han kumè jamé lé, ka abéh boh iték kèe tujoh boh treuk, peue klot." Geusah bak geupunyueng lakoe geuh. Geubeudôh gak duek phôn dapu lom keudéh. Trok phôn dapu, plup hu listrik, geukheun lé jamé. "Oh, na Apa? Kulakèe idin kujak woe." "Hai Arun, tapreh that bu karab masak ita gulima." "Bèk lé Apa. Ka troe ka lheueh kupajoh bu Apa, hana peue neuniet ka lheueh kupajoh." "Oh, madam lé tapreh." "Bèk lé Apa." Geubeudoh guweng tangai jamé geuwoe keudéh. Meulikot jamé woe geukheun lé peurumoh, "Nyan na neurasa kuweng bak klé pruet, abéh sakét até ku teuh. Ban lheueh kupeugah mantong boh iték kèe tujoh boh treuk. Na neurasa kuweng bak klé pruet rab putôh, hana sengaja kugram ku keudroe." "Pajan taweng klé pruet?" "Hai jak nyoe kuweng klé pruet nan thèe." Hana, kadang klé pruet si Harun taweng lé gata. Patot si Harun hai tem pajoh khauri lakèe awai peugah ka troe, nyan ka beutôi klé pruet si Harun taweng gata. Hai bunoe droeneuh duek inan kon lam seupôt tuka teumpat duek, kuduek kèe keunoe duek si Harun keunan. Oh, ma ka putôh klé pruet si Harun taweng gata. Meugeuklik tuboh balek-balek, "Man paki dong?" "Hai kon paki gata, paki kèe nyang kutiek teubiet keudè lé teungoh. Nyoe rukok-rukok kèe meulahé teungoh beungoh, kupi-kupi keunoe woe po rumoh lhèe buleuen beuh." Nyan kalon, kana hana ikhlaih khauri mulod, geuneuk weng klé pruet lakoe, roh weng klé pruet jamé geuh. Nyang keudua, beu ikhlaih takhauri mulod mak. Nyan, beu hana ikhlaih. Sabab meunoe pakon takhauri mulod, jasa Nabi mak rayeuk that keunoe Aceh geukirém Islam. Hana nanggroe kirém Islam keunoe. Nabi geukirém Islam keunoe nanggroe Aceh. Keuluwarga Nabi kirém 100 droe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe na geumè aneuk saboh, nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watèe ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tan Syuri ataupun Putri Tan Syirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Nyan ulama pertama Habib dan pocut lahé di Aceh, keluarga Nabi di Aceh Timu Peureulak, hana bak nanggroe laén keunoe Aceh, keluarga Nabi. Lahé Habib-Habib di Aceh. Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah yang mendirikan Islam yang pertama di Aceh, abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar, aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai, aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq, aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir, aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin, aneuk Saidina Husain. Saidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe hai mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe. Maka wajar that tapeugét memperingati Maulid. Meunyoe na ureuëng peuhareuem memperingati Maulid di Aceh, nyan kon bijéh Aceh, walaupun lahé di Aceh. Nyan duek peunteng memperingati Maulid. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdurrahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Aceh. Di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Hana geuteurimong pesantren di Aceh. Pesantren na pesantren kilat, na pesantren hafil Al-Quran, hareuem kitab. Maka di Aceh yang ada dayah Darul Kamal Al-Aziziyah, teudong phon di Aceh. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah ateueh nanggroe Aceh nyang cukôp keutat mak. Maka keutika jak trang ék lawak nyan lewat nyoe hanjeuet tadeungoe mak. Nyang miseue trok saboh rombongan keunoe bak droeneuh mak, di Peurara Janggot, bak Talak Itam, bak Talak Itam, isôk luweue di ateueh teumèn, isôk bajèe teuplah sampéng, ilakèe idin tamong lam lasah dijak meuratéb, bak dimeuratéb mak meukeulipok, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," hanjeuet jok teumpat. Walaupun roh pakat, entikeuet hana saban. Nyan di awaknyan Tuhan di langèt. Tuhan di langèt. Mak Nabi Muhammad ngon yah Nabi Muhammad asoe nuraka, hanjeuet jok teumpat. Berbeda entikeuet ngon Ahlussunnah wal Jamaah. Beutôi keunan tingkat. Mak Nabi Muhammad mak kafé dianggap. Ayah Nabi Muhammad dianggap kafé. Abdul Muthalib watèe lahé Nabi geumueng Abdul Muthalib, cucoe Muhammad, geupeukeulileng Ka'bah peue teuma geukheun, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani." Nyan geukheun lé Abdul Muthalib geupeukeulileng Ka'bah Nabi lam lingkoe. Meunyoe Abdul Muthalib kafé mak jeuet geukheun nyan, jeuet geukheun nyan. Abu Lahab ngon Abu Jahai mak han geutem iman keupada Allah, seudangkan Abdullah Abi Thalib, Abdullah, Abdul Muthalib, Aminah dan Abdullah meuiman keupada agama Ibrahim. Watèe nyan beumuphom. Jak beuet, peugöt majlis taklim lam meunasah aneuk-aneuk muda. Peugöt beuet lam meunasah. Nyak muphom. Meuhana tapeugöt beuet meuseumayang hana geuteurimong lé Allah. Nyoe meunyoe lôn peusapat ureueng inong-inong ngon ureueng agam sama sidroe keu geuteurimong seumayang lé Allah. Bak sunat. Pakri Teungku peugah meunan, neudeungoe keudroe neuntreuk. Nyang gohlom geuteurimong seumayang bak sami Allah. Nyang le ureueng kheun sami Allah meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe bandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumayang walaupun umu 60 thon. Nyoe kon. Nyang keujeuet peunteng that-that peungajian majlis taklim nyan, aneuk muda-muda. Lôn tuan geumbira that-that taundang lôn keunoe meutuwah. Lôn amanah bak gata, keuneuk lheueh kadang kujak keunoe umu lôn 68. Peugöt na majlis taklim lam meunasah, peugöt. Peugöt majlis taklim lam meunasah. Beuet aneuk muda, aneuk gadih, beuet mandum. Seumbahyang le that gohlom geuteurimong lé Allah. Oh, mana Teungku nyang beutôi kiban? Nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alaihan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi. Pakri Teungku, hana takri bah. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Watèe suboh ubah laju. Lheueh seumayang suboh singoh, sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Watèe suboh singoh neuubah laju, beurati singoh lheueh seumayang suboh barô geukira tamong droeneuh. Peutamong. Tamong Islam teungoh beungoh. Nyang keudua peunteng mak, nyang keudua peunteng nyoe. Nyang keujeuet peugöt majlis taklim, tapeugöt maulid-maulid lagèe nyoe memperingati maulid. Nyang tapeuhareuem memperingati maulid Aceh nyoe jeuet keu nanggroe bisu. Bisu. Seulaweuet hanjeuet, sapeue hanjeuet. I kamoe jameun dike maulid mantong bi rahmatika ya arhamar rahimin siteungoh jeuem. Lagèe ayah lôn meudike maulid. Taurat takue beudôh. Bi rahmatika ya arhamar rahimin siteungoh jeuem. Irama jih meunoe. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyan ureuëng jameun meuzikir. Birahmatika siteungoh jeuem. Meuzikir mulod jameun. Jinoe han jeuet ilée. Nyang keujeuet jinoe mak reuloh that hana teupeugah lé. Jameun hai mak di Aceh ka na ureuëng meucewek, kon barosa meucewek. Ilôn na kumeucewek ngon Kartini dua ku jameun. Hana sabab lagée meucewek jinoe, kamoe meucewek jameun contoh bak Nabi Sulaiman meucok. Nabi Sulaiman meucewek, ureuëng Aceh meucewek. Nabi Sulaiman geumeucewek ngon putroe Beulukeh. Bak siuroe Nabi Sulaiman geupeugah rapat ubena ticém geuhôi mandum. Nyang hana trok keunan keunong koh takue huköman. Rupanya teulat that-that trok top-top beuragoe. Top-top beuragoe teulat trok sidroe ka geuseudia sikin koh takue top-top beuragoe. Ban trok top-top beuragoe, "Assalamualaikum Nabi Allah." "Waalaikumsalam." Teulat that goe-goe. "Lôn lakée meuáh Nabi Allah, lôn teulambat lalée nanggroe Saba." "Pakon?" "Lalée lôn meuputa-puta nanggroe Saba, Nabi Allah. Lôn kalon putroe geuduek bak traih rumoh cukôp lagak wajah geuh. Watée geukhém putroe nyan kilat-kilat gigoe nyan rab putôh urat mata lôn, malam lôn puta-puta inan. Mampung puta-puta gata gara-gara putroe lagak jeuet tameukoi ngon putroe nyan kon, Nabi Allah. Nyang lôn pike meunoe kon teulat lôn, Nabi Allah, andai kata putroe nyan jeuet keu jodoh droe cukôp cocok peurumoh droe, Nabi Allah. Soe nan Balkis." Ah, ka ci pinah sikin teuka hana deh kukoh lé. Agen nyan keunoe koh takue tak baroe ka keuthée sikin hana deh kukoh lé. Nyang keuneuk meutuek bah inong ka sikin-sikin ka puthée. Bék lé goe, kadang lé siat. Lagak, lagak that-that. Lagak ni beulah mata lôn, mata droeneuh hom. Hai meunyoe lagak mata kah, mata lôn lagak, cit keu Nabi Sulaiman. Mai kah ka tanggong jaweueb lagak nyan. Makiban kutanggong jaweueb Nabi Allah jih ureuëng lôn ticém. Keu nikah untuk kukirém, kuyue kirém surat bak kah saboh ka tem tanggong jaweueb. Oh, nyan siap Nabi Allah. Siap kiban. Hai ho neuyue jok kujok. Bak jih langsong ka tiek lam leumong si Beulukeh. Jeuet keuh. Oh jeuet Nabi Allah ka kusama-sama keuh ku jingeuk lé goe keunoe that lagak that-that. Nyang keujeuet meulatai turi ureuëng lagak, teuma asai turi ureuëng lagak. Nyang keujeuet aneuk muda nyang lagak-lagak, nyang teumeurumpok kaméng, teupeue lé kaméng kah lagak kah. Aneuk gadih meunan cit. Nyang bék tutoh ié keu kaméng. Eh, inong lagak nyang geutueng ié meuneh jalan, kan? Ituri meulatang ureuëng lagak. Geupeugah surat Nabi Sulaiman. Aneuk muda tulông cok ayat nyoe ka teueng bak gurée, teupeue aneuk gadih-gadih hafai ayat nyoe beuh. Lôn peugah mantong ata luwa amplop untuk amai aneuk gadih-gadih, aneuk muda amai surat nyoe, na manfaat. Bak amplop surat geutuléh Nabi Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Nyan amplop surat Nabi Sulaiman nyang lam Quran neukalon makna hafai beuh, nyan jeuet keu peugét tuboh nyang paleng gét. Aneuk gadih meunyoe tapeugét nyan teupeubuet, insya Allah trok cita-cita. Aneuk muda trok cita-cita. Takalon lam amplop, lam amplop takalon bak gurée, ilôn peugah luwa amplop mantong. "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ini cok goe. Geujok teuk nikab teuk baroe. Imé bak nanggroe Putroe Beulukeh, plup ditiek lam leumong Putroe Beulukeh. Geucok surat nyan lé Putroe Beulukeh, 'oh ban geukalon bak amplop surat. Gohlom geubaca u dalam bak amplop mantong, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Geumeutar Putroe Beulukeh, "Ya Tuhan, ka hana lé lôn, ka maté lôn. Nyoe Sulaiman sidroe ureuëng kaya dan hebat that-that. Gobnyan agama Islam, lôn kon agama Islam. Nyoe ka abéh lôn geuprang." Ikirém utosan lé Putroe Beulukeh keudeh hana geuteurimong. Óh lheueh nyan Putroe Beulukeh di rapat geutanyoe tabeurangkat bak Nabi Sulaiman, tajak meunyeurah diri bak Nabi Sulaiman, lôn yo ku that-that nyang gohlom dibaca asoe amplop, bari dua amplop mak. Watée teungoh Putroe Beulukeh beurangkat bak nanggroe Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geupeugah rapat, rapat grab, rapat cit, rapat singkat. "Wahai para kaum muslimin dan muslimat, gata-gata nyoe rakyat lôn mandum trok bak jén. Soe asé grak meureugoe Putroe Beulukeh sigohlom Putroe Beulukeh trok keunoe? Putroe Beulukeh lam peurjalanan meunuju keunoe, soe jeuet grak meureugoe seucepat-cepatnya. Lôn Nabi Allah 3 uroe 3 malam han jeuet. Lôn simalam han jeuet. Lôn sijeuem siteungoh han jeuet. Lôn sijeuem han jeuet." "Ya Nabi Allah," geuseuôt aulia Allah, "lôn neupet neubleuet." Beutôi-beutôi neupet geupet geubleuet ka na meulinggoe Putroe Beulukeh di keue istana Nabi Sulaiman. Putroe Beulukeh lam peurjalanan teungoh geujak, meulinggoe ka awai trok keudeh. Nyan kuasa Allah keupada Nabi Allah Sulaiman. Nyang lôn keuneuk peugah, kamoe jameun meucewek nyan meucok cuntoh bak Nabi Sulaiman ngon surat. Di aneuk inong watée trok surat bak aneuk agam jameun, kon mudah-mudah bak ibalah. Péh pakat ngon-ngon, "Dek, kajak u rumoh saat teumalam, beupeuna ka bék kapeugah sapa, kajak kah mantong, bék kamé-mé ngon keuh." Ilôn surat man kupeugah bak kah, han kapeugah bak gob lé, han kupeugah, hai cupo. Surat Bang Him ka peuet malam geujok keu lôn, dek keu galak keu lôn. Keuneuk balah, han kuteubiet balah lagak that tulisan Bang Him, mantong macam-macam geuboh. Mai kah kiban ilôn galak ku cit keu gobnyan, bèk kapeugah bak gob pih kah nyan. Pih pakat ngon-ngon. Di lôn peuet boh jok surat lam inong mak, saboh kuteubiet balah teuh. Peuet boh. Lagak that-that tulisan aneuk gadih jameun. Ban lôn buka surat, subhanallah, indahnya tulisan dan kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah, buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca. Sih, dipeugah lam inong brat mak tabaca surat. Cirok kamoe ateueh aleueh poh 1 malam teuk lilin. Alèh baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh teuk lam surat. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku? Sih, dipeugah. Brat mak 3 minggu han teungeut tabaca surat nyan. Lôn baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh teuk. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain. Sih, dipeugah, oma 3 buleuen mak hana teungeut ku. Alèh kubaca di akhé surat meurumpok pantôn saboh teuk, entak malam nyoe mantong teuingat ku. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan, sebelum tahu ayah dan ibu. Sih, dipeugah, oma, hai mak leupie dada ku. 4 thôn lôn meucewek. Peuet boh jok surat lam inong, saboh kuteubiet balah, kareuna ilôn hana lagak tulisan, pantôn pih han jeuet. Lôn balah saboh pantôn bèk hana mangat, kareuna le that ikirém pantôn, lagèe jeuet droe lôn. Rokok kretek merek Ji Samsu. Kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dikirém gamba mak keu lôn saboh, entak malam nyoe mantong kukubah lam moto pat gamba nyan. Nyan ban kamoe meucewek jameun nyak 4 thôn, 4 thôn. 4 thôn aneuk inong jameun meutunangan ngon sidroe ureueng agam, hantom pernah tadeungoe aneuk gadih nyan beurani jak bak rumoh cowok. Beumaté meuhé dijak. Hana tom pernah aneuk muda nyoe jak bak rumoh cewek, uroe-uroe raya jak cok, jak mé-mé, hana. Malèe. Aneuk gadih nyang ka na tunangan han jeuet mé bak dakwah, hana jeuet jak bak dakwah, hana geumé limak. Aneuk muda gampông han jeuet meutamu bak rumoh nyan, kareuna si Fatimah ka na tunangan. Nyan duek pantang jameun. Meunyoe na geujak mak, geujak bak dakwah geumé dara barô, cewek geupeuduek bak teungoh gobnyan. I kamoe dong bak binéh pageue jingeuk, meunan na ijak cewek ngon mak, i Fatimah na ijak. Deuh boh langgôi na mak 3 buleuen kamoe itheun. Boh langgôi mantong meukalon 3 buleuen ditheun i kamoe. Lheueh peugét broh leumo watèe seupôt, seugot ôk ngon minyeuk mis Paris lagèe ôk ngon maplan teupiep, sôk luwa sandal king, pasoe gamba titik sandora langkeh, buon bajèe dakeu, jak-jak lam jurông kamoe yub-yub abah. Na, yub-yub abah, jak ikeue rumoh cewek. Meukalon ikeue rumoh cewek, bak reunong adèe jai, adèe rok dalam ngon gutang BH. Rok dalam mantong meukalon kamoe 3 thôn ditheun, 3 thôn. Inoe ulèe-ulèe kalang rok meusijeuem hai theun. Rok mantong kamoe kalon 3 thôn ditheun, nyan meucewek kamoe jameun. Meucewek jinoe hai mak ngon HP, ngon HP. Ngon HP. Meunyoe dibeudôh droe neujak u peukan, neumita ôn gulèe mak hana lé ka layèe, neumita eungkôt surèe hana lé keunong èh. Leubèh mangat neumita porno lam HP-HP aneuk droe jinoe mak, daripada neumita eungkôt surèe keudéh peukan. Gohlom dimeukawen ka itu'oh keuadaan lakoe mak, gohlom meukawen, demi Allah lôn kalon-kalon. Beurani sidroe aneuk gadis dikirém keumaluan seuluruh tuboh teulanjang bak cowok di sampéng lôn éh. Di sampéng lôn éh. Dipeuleumah gamba teulanjang lam kama bak cowok. Di cowok beurani dipeuleumah gamba teulanjang bak cewek keudéh u Jakarta. Nyan bat nyan gohlom dimeukawen, maka gohlom kawen. Nyan dum mak, jinoe generasi-generasi jinoe nyang cukup parah, nyang hék that-that mak bak tabatalkan ataupun bak tapeuhareuem mak, brat that-that. Meunyoe tanyoe hana lewat lé pengajian-pengajian, tapeugét majelis-majelis taklim, nanggroe tanyoe mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mak. Neukalon mak keuramat ulama Aceh han saban lagèe keuramat-keuramat ulama-ulama lewat nyoe mandum. Teungku Syik Tanoh Abèe mak, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Watèe ibom pesantren Tanoh Abèe Belanda, Teungku Syik Tanoh Abèe geugrôp uleueng plup geusambot aneuk bom geutatang. Gohlom na ulama lam nanggroe laén geusambot aneuk bom mak, keucuali ulama Aceh. Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi plup geusambot aneuk bom geutatang. Dikalon lé Belanda, yeh hai sambot. Oh ma, gohlom na ulama, gohlom na ureueng lam donya nyoe mampu sambot aneuk bom. Siapa dia? Lam até Belanda. Nyan meunyoe dibalah aneuk bom nyan ateueh lôn, kabeh lôn lam até Belanda. Geukawo Teungku Syekh, nyak na jak keunoe lé siat. Nyoe nyang gata kirém neuk keu lôn, ka lôn sambot neuk cok neuk puwoe gampông tapuwoe tapeuleumah bak ma teuh. Ngon that malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée bak Museum Belanda, mak. Geudeungoe lé Teungku Chik Awé Geutah mantong geulumpang dua, Teungku Chik Tanoh Abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Geubeurangkat Teungku Chik Awé Geutah mantong geulumpang dua, geujak mumat jaroe ngon Teungku Chik Tanoh Abée nyan. Bak mumat jaroe mak teubiet keucamatan saboh di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe Teungku Chik Tanoh Abée ngon Teungku Chik Awé Geutah, hana keucamatan di Aceh Rayeuk nyang nama Seulimum, nyang na Tanoh Abée. Dumnan hebatnya ulama Aceh nyoe, bék ka anggap-anggap remeh. Maka lahé ulama-ulama jinoe trok keunoe jak peusesat ulama Aceh, hanjeuet tateurimong, mak. Malah saboh treuk baroesa menteri, na sidroe menteri ketua partai ijak peugah Aceh termiskin di dunia. Tidak. Tidak. Hanjeuet teurimong walaupun jih peujabat rayeuk. Aceh terkaya di dunia. Reuloh Ka'bah Baitullah 80 kilo meuh murni dari Raja Aceh peugöt Ka'bah. Ateueh pucak Munas Jakarta 28 kilo geupeuduek lé PT Marjaya. Hana kaya, hana gasien Aceh. Aceh peugöt tandé bloe tanoh di Meukah, Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya. Kaya Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya na ka teuingat dua boh dada glé lahan wue leumo. Tujoh boh rurok rot teubiet leumo. Tinggai sibang asa saboh watée gara-gara leumo, ubena leumo geupeubloe mandum Teungku Chik Gampông Blang Meureudu. Geucok péng geuboh lam baluem. Geutanyong lé Teungku Chik nyan nan, "Abu, ho neukeuneuk jak? Lôn hana lôn dong lé di Aceh nyoe. Gara-gara lôn hareuta geubri Allah lôn that-that leumo lôn. Lôn tinggai sibang asa saboh watée, lôn beurangkat Meukah lôn ibadat. Neumé lôn Abu." Teungku Chik nyan nan Teungku Syekh Muhammad Daud nan geuron meuh mak ngon gaki geupeusan pat meuh geupeubloe meuh geubeurangkat Meukah dua droe ulama Aceh. Geumeulayeue lam laôt meubuleuen-buleuen, meubuleuen-buleuen u laôt trok Meukah keudeh. Geukheun bak keutua Baitul Mal kota Makkah, "Tapeubloe biôk tanoh nyan keu lôn." "Dari pane droeneuh Abu?" "Lôn dari Aceh, lôn jak keunoe lôn jak ibadat keupada Allah. Lôn geubri hareuta lé Allah di Aceh, tuwoe lôn keupada Allah, lôn jak ibadat keunoe." Geubloe lam tanoh geubungkusi geudua, Teungku Chik Gampông Blang Meureudu, Teungku Syekh Muhammad Daud ngon Teungku Chik nyan nan geubungkusi tanoh, leutak tanoh di Samiyah. Lôn tuan ka trok lôn tuan langkah mak bak tanoh nyan, ka trok lôn tuan langkah bak tanoh nyan. Geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor keudroe. Kareuna ka treb that tinggai di Meukah, tinggai geutanyoe mak di Aceh. "Wahai keutua Baitul Mal kota Makkah, lôn keuneuk jak saweue teuco-teuco lôn siat keudeh u Aceh. Andai kata lôn hana geuidhin lé Allah lé balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok bak gata, tabangon tanoh lôn, hotel nyang na pat di éh aneuk tanyoe dijak u Meukah singoh." Geubeudôh Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya, geuwoe mak keunoe u Aceh. Ôn trok keunoe u Aceh hana geuidhin lé Allah lé balek keudeh, meuninggallah Teungku Chik Gampông Blang di Pidie Jaya mak. Lôn tuan dua goe lôn ziarah bak kubu beuliau, dan simpang Adé ka na u barôh bak simpang peuet 500 meter ngon jalan itam blah uneuen disinan kuburan Teungku Chik Gampông Blang. Nyan keuh ureuëng hai nyak nyang bloe tanoh di Meukah. Nyang keudua, Habib Bugak mantong geulumpang dua, antara Safa dan Marwah milék Habib Bugak, nyang taguna péng 5 juta si soe-soe nyang jak u haji mak 5 juta sapo meureumpok-meureumpok péng jak that-that, alhamdulillah. Maka keutika dipeugah lé ureuëng peugah Aceh termiskin dunia, hanjeuet patéh dan hanjeuet patéh. Hanjeuet patéh. Kaya that Aceh, nyang bék ka peugasien-gasien Aceh. Meunyoe peumadam keubakaran rata jalan ka na, peumadam keulaparan meusaboh dan teudong. Maka ubena blang-blang luwah di Aceh, meunyoe ié ateueh toko lhée 17 boh tingkat, ié bak toko, tapi lam blang hana irigasi. Padahai lam blang irigasi meunyoe tapeugah jeuet, tapi ateueh toko di Aceh 17 boh tingkat trok di ié pét, pakon lam blang han trok ié. Maka keutika peugah Aceh gasien, bék ka peugasien Aceh, Aceh hana gasien, kaya rata. Saboh nazam mantong ulama Aceh gohlom taboh makna. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Na teuingat keu nyan? Peue kheun lé Abu Beureueh? Bék lé ék neudeungoe mantong. Pakon mak lôn peugah haba sinoe? Isinoe wafatnya Teungku Chik Muaz. Abu Chik Wali, aneuk Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Samad Teungku Chik Muaz. Dari Teungku Chik Muaz lahé saboh aneuk inong. Dari aneuk inong nyan lahé lah mak wali geutanyoe bak geutanyoe sinoe. Maka lôn peugah haba lôn ulang bah nyoe keu gata-gata nyoe mandum. Nazam ulama Aceh, nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa nyak Daud. Gampông Jawa ka abéh tutong. Jak tajak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, Nyak Daud. Nyan Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Mat Daud, ka peurintah si Mansur lé kah, kajak mita méuh lam nanggroe Aceh 80 kilo, ka bloe peusawat dua boh, jak bantu Jawa. Peusawat nyan geubôh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, gôt-gôt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krông pih ata peuteubiet, méuh peurumoh pih ata peubloe, u cong bak pih ata pot, leumo lam weue pih ata peuteubiet. Tabloe dua boh peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa, peusawat nyan. Peusawat. Jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa. Nyan peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah ié bendera. Merdeka Pulo Jawa bantu peusawat sinoe. Maka udeb Pulo Jawa. Aceh jeuet dimudeb hana tanpa Jakarta. Jakarta gohlom jeuet dimudeb tanpa Aceh. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah, jak tajak bloe bakong keu keureuja. Geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh Abu Beureueh, geujak bak Soekarno. Nak, Soekarno, gata dikurong lé Beulanda lam peunjara Pulo Bangka. Kuyue peuteubiet bak Beulanda, dipeuteubiet keuh. Kupeuteubiet kah 10 teumasok Jenderal Sudirman. Lôn peuteubiet, kheun Abu Beureueh. Óh lheueh nyan kah kajak u Aceh, kajak ék presiden, gohlom sah presiden, meunyoe kah gohlom kadeungoe ikrar kata-kata ulama Aceh. Geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan, pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia. Krieb geuklik Soekarno geuwa Abuya Muda Wali, barô iwoe lantik presiden. Óh lheueh nyan ka watée jeuet keu presiden kah kajak lakée peusawat, kubi peusawat keu kah dua boh. Ilôn kujak keunoe, jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma kajok tugaih lôn nyak kupeubuet-buet. Ijok lah Medan keu Abu Beureueh Soekarno 3 thon. Maka Aceh tapanuli saboh gubunur Aceh, gubunur militer Abu Beureueh, tapanuli woe keunoe Aceh. 3 thon dicok Medan pulang lé Soekarno, diyue cok lé PKI. Kareuna iyue poh Abu Beureueh meumaté, Abu Beureueh cukup berbahaya ureuëng. Soekarno geumeusumpah geutem poh Abu Beureueh. Tapi hanjeuet neupoh meunan, neupoh mental mantong, maka icok Medan pulang 3 thon. Beungéh Abu Beureueh geuék u glé keulayi, geujak muprang keulayi ngon Indonesia, geuboh nan Prang DI. Prang DI. Nyan prang keuneulheueh mak. Abu Beureueh nyan kana reuncana geuneuk cok Aceh pulang, tapi geuthan Abu Hasan Krueng Kalé, Nyak Daud, watée breueh na lampang, kayée ka tho han tatem tagun bu. Jinoe kayée ka basah, Nyak Daud, breueh lom tatôb han céh lé tatagun. Beulanda watée woe keubah Aceh bak geutanyoe yue peuék bendera meuitam buleuen, keupeue ka peuék bendera mirah putéh lé kah, Nyak Daud? Maka han masak lé neuk tatagun bu. Nyan kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé. Hana masak lé. Icok Medan pulang, sehingga Abu Daud Beureueh geuék u glé ubena ulama-ulama geuék u glé geuboh nan Prang DI, awai TI dudoe DI, nyan prang dudoe geuboh nan DI geuneuk cok Aceh pulang lé Abu Beureueh. Nyang na tinggai gampông Ali Hasyimi sidroe treuk. Ali Hasyimi ban geudeungoe beurita Soekarno keuneuk jak keunoe 10 lakée damé, Ali Hasyimi geucok sikin saboh geuék u glé. Trok keudeh geumeunumpok ngon Abu Beureueh, "Abu neutreun. Soekarno keuneuk jak u Aceh, jak lakée damé, Abu bék lé muprang." "Hana kutreun, kuprang jih. Beungéh ku that-that icok Medan pulang. Jih kupoh," kheun Abu Beureueh. "Abu, sikin ka lôn mé. Meunyoe droe hana treun, nyoe sikin nyoe neukoh takue lôn keu Pak Ali Hasyimi." Geuduek Abu Beureueh. "Boh meunyoe kutreun peue teuma neujok? Le that neujok rahmat keu Aceh, Abu, boh ka jeuet kutreun." Maka geutreun lah Abu Daud. Pat dipreh? Di Ulée Lé di gampông Lamteh, geuboh nan hanya Ikrar Lamteh. Ikrar Lamteh. Pat dipreh? I Lamteh. Geuboh nan Ikrar Lamteh. Mantong udeb Abu Lam Teuba ngon tak malam nyoe geuteumeung kalon Soekarno geumeunumpok ngon Abu Beureueh bak ureuëng Ikrar Lamteh. Mantong udeb Abu Teuba ureuëng Muna Aceh. Ban trok Abu Beureueh kon geubri saleuem mak ateueh Soekarno, geuniek nyan aneuëk keusayangan Abu Beureueh. Soekarno aneuëk keusayangan Abu Beureueh, hana geubri saleuem bak Soekarno, geutunyok lam mata. "Kah Soekarno lagée kupeuteungoh leumo lam mon. Kah ka peumalée ayah keuh. Kujok peusawat keu kah dua boh. Kupeuteubiet kah lam peunjara. Óh lheueh nyan kuikrar kah beujeuet keu presiden, ka tem peungeuet lôn kacok Medan pulang 3 thon ka peungeuet lôn bansa Aceh, maka kah kuprang kah. Maka beungéh that-that lôn. Abu, lôn kujak keunoe, kon kujak meupaké, hareuem kumeupaké ngon droen Abu ureuëng syiek lôn. Lôn jak jok geulantoe lôn cok Medan pulang beuleubeh-leubeh, leubeh hebat nibak Medan. Peue atra kaneuk jok tuléh Hasyimi? Nyan, geubeunan ikrar lam até. 10 boh poin geujok lé Sukarno nyang teungoh taalami jinoe. Nyang peutama, Aceh na hak otonomi. Aceh na hak adat dan budaya trok bak aneuk sikula, na hak ipeugét keudroe. Óh lheueh nyan kanun aneuk yatim. Hak ulama di Aceh lagée keu ulama Aceh hana ikot campur peumeurintah, itu hak ulama. Kanun adat ulama teudong badan dayah. Óh lheueh nyan dijamin keuseuhatan, pré meuubat. Maka BPJS jinoe nyan bék kapiké tapeugah lé gubunur rasakan. Ata ijok lé Sukarno bak ikrar lam até jameun hana tameuprang hana jeuet tacok. Deungon tameuprang teudong badan dayah kantô ulama, deungon tameuprang teudong keu atra kanun yatim, nyan tajok Sukarno lam até, meuhana peujuangan GAM baroesa, nyan han lahé, le that-that mantong gohlom lahé. Galak abéh tapeulé ka tapeukaru lom. Maka pré meuubat BPJS tajok Sukarno bak ikrar lam até, geubuleuen lé ureuëng muna ngon ulama baroesa, kamoe jok bak Irwandi Yusuf ngon Yahya Mu'ad. Yahya Mu'ad jok bak Bawandi. Han geuteurimong Bawandi BPJS pré meuubat bék, ku Yahya. Hai teupat, hai Wandi, nyan adalah pergub. Oh, meunyoe pergub jeuet. Maka geuteurimong lé Bang Wandi, Yang Mulia Bawandi Yusuf, geuteurimonglah ateueh nama pergub. Maka BPJS nyan kon ata geupeugah lé gubunur nyoe, ai tajok lé Sukarno bak ikrar lam até jameun, beumuphom, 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 beumuphom. Maka peunteng that-that daripada tameungon ngon ureuëng bangai gét tameupaké ngon ureuëng carông. Tameungon ngon ureuëng bangai sampoe kiamat donya bangai meupaké ngon ureuëng carông sigoe-goe, meudakwah. Kupi watée iboh lam glah na saka na ié, kaco, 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 kaco nyang beudôh mamèh. Nyang hana peureulée kaco jieb ié tok. Beutrok tingkat nyan aneuk muda tangse bék bangai. Inoe nanggroe peujuangan. Nyan lahé. Jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh. Linto guwéh malam baroesa. Linto guwéh malam baroesa, Medan dicok pulang, ya. Makna jih linto guwéh malam baroesa, Medan dicok pulang. Geubeunan linto guwéh malam baroesa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud, cap di batée labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh nyak. Nyan bintang buleuen kon ata ureuëng GAM, kon ata ureuëng PA, ata seuluruh bansa Aceh, PDI, PAN, Golkar. Hana beuna peunteng mandum nyan bintang buleuen ata kah, kon ata GAM. Beumuphom trok bak tingkat nyan. Linto guwéh malam baroesa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija. Makna dara barô meutuka ija, ija ureuëng Aceh cap di batée labang di bapeuen, bintang buleuen nyak ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud hana payah geumadée bak gob. Jinoe tanyoe geumadée bak gob, gob rekam geumadée bak tanyoe, tabloe tanoh Meukah. Tapeugah Ka'bah, maka Aceh hana jeuet tateurimong Aceh termiskin di dunia, mensoh peudeh nyan. Hana jeuet tapatéh dosa deungon Allah Subhanahu wa Taala. Sultan Iskandar Muda mak di Meureudu ayah geuh. Raja Meukuta Alam Pidie Jaya Meureudu geuboh nan Meurahdu Gajah Éh. Iskandar Muda mak geuh nyan aneuk Raja Darul Kamal Aceh Rayeuk, Sri Ratu Wangsa. Umu Iskandar Muda 9 thon geuneuk duek raja han geutem, pakon gohlom na iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda geujak beuet keunoe Rubée Pidie bak Teungku Syik Rubée Dayeng Mansur. Watée ka jeuet keu ulama Iskandar Muda barô geuidin lé Teungku Syik Rubée eunteuk jeuet keu tuanku. Óh lheueh lahé tuanku, lahé teuku, barô lahé teungku. Lhée boh po nanggroe Aceh. Iskandar Muda geubeuet di Rubée, bak Teungku Syik di Rubée, Teungku Dayeng Mansur, Abu Dayeng Mansur. Geuwoe keudeh u Aceh geudong sultan. Watée Iskandar Muda geuwoe Aceh Rayeuk, Teungku Syik di Rubée hana seunang até geujak seutôt keudeh u Aceh Rayeuk. Tuan putroe bak mak Iskandar Muda, trok langkah lôn keunoe, lôn jak lakée bak droe Iskandar Muda lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn Putroe Sani neubri. Gét Abu, geupeunikah Iskandar Muda ngon aneuk Teungku Syik Rubée beunama Putroe Sani, lahé aneuk nyak lhée boh, nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Aneuk nyang peutama Teungku Syik Rubée, teucoe Teungku Syik Rubée, Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dhillalahi fil alam. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Nyang keudua lahé saboh treuk aneuk inong, nyang keulhèe Abdul Jalil Syah, Mirah Pupuk. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Mirah Pupuk payah rajam keunong fiteunah nyang ba geumeuzina ngon putri istana. Maka Iskandar Muda hana geukalon aneuk geuh geumeuzina, tapi geupeudong huköm zina, teutab geurajam walaupun hana geumeuzina. Kata-kata Iskandar Muda watèe geurajam Mirah Pupuk, mantong meutuléh lam buku Aceh, payah neukalon keumbali mak, hanjeuet tapeugadôh. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Wahai aneuk lôn, aneuk gadis Aceh, aneuk muda Aceh, Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk aneuk lôn, maté aneuk lôn mantong meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Nyan beukateupeue meutuwah kata-kata Iskandar Muda watèe geurajam Mirah Pupuk.